Церковь – это такое международное сообщество, группа. Kogudus on selline rahvusvaheline grupp või siis ühendus. Разве это не прекрасно? Kas pole see mitte imeline? Вы слышали английский язык? Et kuulsid inglise keelt Даже эстонский. ja eesti keelt isegi kuulsid ka. Немножко теперь по-русски поговорим. Ja nüüd räägime siis natukene vene keeles ka. Но что самое главное в этом всем? Mis sellest kõige tähtsam on? Что на этих языках звучит Божье Слово. Kõige tähtsam on see, et nendes keeltes kõlab siis Jumala sõna. Амен. Еще раз хотел сказать спасибо от всего сердца пастору Леви. Ja veel kord tahan siis tänada kogu südamest pastor Leevit. В этом я присоединюсь к словам Урса. Ja siinkohal ma siis olen ühel meelel või ühendan ennast Ursi sõnadega. Ja, потому что мы это переживаем все эти дни здесь. Sest sel korral oleme me ise siis kogemas seda kõike. Конечно, мы ощущали это, видели и чувствовали раньше. Ja muidugi me oleme seda kogenud ja näinud juba varem. Вчера я сказал пастору Леви, Ja eile mõtlesin pastor Leevile, что эта атмосфера, которая здесь есть у вас, et see atmosfäär, mis teil siin on, она во многом действительно исходит из его из благодати пастора Леви. väga paljuski lähtub see just pastori armust. И я верю, что благодать, она тесно связана с состоянием сердца человека. Ja ma usun, et arm on väga tihedalt seotud inimese südamega. Что очень многое говорит о сердце. Ja see räägib väga palju südamest. И Урс очень хорошо сказал, что это сердце Отца. Ja Urs ütles seda, et see on isa süda. И когда ты сталкиваешься с этим, Ja kui sa puutud kokku sellega, ты не можешь это отрицать. siis ei saa eitada seda. Ты просто переживаешь. Sa lihtsalt koged. И это рождает или вызывает такое почтение или благоговение. Ja see toob esile sellise austuse, aukantuse. Конечно же, это нужно ценить, Ja loomulikult seda tuleb hinnata, почитать. austada. Когда мы вчера сидели, общались вместе Kui meil istusime koos ja meil oli osadus после собрания, pärast koosolekut, я видел картину. siis ma nägin pilti Я почувствовал благодарность Богу ja ma tajusin Jumala tänu, за то, что у нас есть отцы. et meil on isad. У нас есть отцы. Meil on isad. Без них церковь, она не может двигаться нормальным образом. Kogudus ei saa liikuda ilma isadeta normaalsel moel. Она не может развиваться должным образом. Ta ei saa vajalikul moel nagu areneda ilma isadeta. Что вы действительно очень важны, пастор Леви. Nii et pastor Leevi, see on väga tähtis. И от нас действительно пусть Бог вам благословит вас еще больше. Ja ka meid siis, las Jumal õnnistada veel rohkem siin. Для меня также честь служить вместе с нашим духовным отцом Урсом Майером. Minu jaoks on au teenida ka koos meie vaimse isa Urs Maeriga. Действительно привилегия. See on privileeg. Потому что мы не планировали быть здесь сегодня за кафедрой. Sest meie plaanides ei olnud täna siia ette tulla. Но такова воля Божия. Aga tundub, et Jumala tahe on selline. Да. Что же, чтобы перейти сразу к слову, Et nüüd minna kohe sõna juurde. скажу, что то, чем мы поделимся, попробуем поделиться сегодня. Nüüd see, mida me siis üritame täna teile jagada, это в том же самом духе, о чем говорил Урс. see on selles samas vaimus, millest Urs rääkis. Потому что это тесно связано с темой идентичности. Sest see on väga tihedalt seotud identiteedi teemaga. Идентичности Сына Божьего. Jumala poja identiteediga. И некоторые из вас, Ja mõningad teist, возможно, слышали это. võib-olla te olete kuulnud seda, Это не что-то новое. see ei ole midagi uut. Я буду говорить об испытании Божьего Сына. Ma saan rääkima Jumala poja läbikatsumisest, kannatusest. В прошлом году летом мы учили об этом дома. Eelmine aasta suvel me rääkisime sellest, Летом и осенью много, да. suvi ja sügis. И вообще-то это довольно длинный материал. Ja iseenesest on see päris pikk materjal. Но мы попробуем
дать краткий обзор сегодня. aga ma üritan täna siis teha sellise lühikese ülevaate. Потому что вообще-то это занимает несколько сессий. Sest tegelikult see võtab päris palju aega. Поэтому мы не пойдем в детали. Nii et me detailidesse ei sukeldu. В то же время мы попытаемся кое-что вам передать. Aga samal ajal me üritame siis midagi edasi anda teile. Хорошо. Вы все знаете эту историю искушения или испытания Иисуса. Te kõik teate seda lugu, kus Jeesus sai siis läbi katsutud kõrbes. Пустынь, вот именно, да? И я уверен, что то, что мы скажем, не будет, может быть, прям очень новым для вас. Ja ma arvan, et see, mida ma siis praegu saan rääkima, et võib-olla see ei olegi midagi väga uut teie Тем jaoks. не менее, это очень важно освежать. Kuid kõigele vaatamata on seda hea värskendada. Потому что мы увидим, насколько нам нужно понять, насколько важна эта истина о нашей идентичности. Sest meil on vaja nagu näha seda, kui tähtis on see meie identiteet, see tõde sellest identiteedist. Слава Богу за мою жену. Это привилегия также и служить с ней. Et väga hea on koos teenida. Я See on privileeg, партнеры, да? et me oleme partnerid. Давайте откроем, я не буду читать по-русски, давайте откроем Матфея 4. Nii et võtame lahti Matteuse 4 Прочтем, читаем с 1 стиха по 11. ja loeme esimesest salmist kuni 11. salmini. Siis viis vaim Jeesuse kõrbesse kunagi kiusata ja kui ta oli 40 päeva ja 40 ööd paastunud, siis tuli talle vihmaks näid kätte ja kiusaja tuli tema juurde ja ütles talle, kui sa oled Jumala poeg, siis ütle, et need kivid saaksid leivaks. Aga Jeesus vastas, kirjutatud on, inimene ei ela üksnes leivast, vaid igast sõnast, mis lähtub Jumala suust. Siis võttis kurat tema kaasa pühasse linna ja pani seisma pühakoja harjale ning ütles talle, kui sa oled Jumala poeg, siis kukuta ennast alla, sest kirjutatud on, sinu pärast käsib ta oma ingleid ja nemad kannavad sind kätel, et sa oma jalga vastu kivi ei lükkaks. Jeesus lausus talle, samuti on kirjutatud, sina ei tohi kiusata issandat oma Jumalat. Taas võttis kurat tema kaasa ühele määratu suure mäe tippu ja näitas talle kõiki maailma kuningriike ja nende hiilivust ning ütles talle, selle kõik ma annan sinule, kui sa maha langed ja mind kummardad. Siis ütles Jeesus talle, mine, saatan, sest kirjutatud on, kummarda issandat oma Jumalat ja teeni ainult teda. Siis jättis kurat Jeesuse rahule ja vaata, inglid tulid tema juurde ja need teenisid teda. Итак, это, наверное, одна из самых известных историй в церкви. See on võib-olla üks kõige tuntumaid lugusid kirikus. И ее даже читают в воскресных школах, воскресной школе. Ja seda loetakse pühapäevakoolis. Такая картина приключения. Et see on selline seikluslik pilt. Да, как Иисус, он там покажет себя героем. Kuidas Jeesus näitab ennast kangelasena. Вот победил дьявола. Võitis kuradi ära. И это все верно, возможно, да? Ja kõik võib-olla on õige. Но что надо сказать? Aga mida on vaja öelda? Все то, о чем говорил Урс. Kõik see, millest Urs О rääkis. нашей идентичности Сына Божьего. Meie identiteedist, Jumala poja identiteedist. Эта идентичность архиважна. See on ülitähtis. И к ней относятся очень серьезно в духовном мире. Ja sellesse suhtutakse vaimses maailmas väga tõsiselt. Более серьезно иногда, чем в церквях. Võib-olla isegi tõsisemalt kui kirikutes. Потому неудивительно, Ja sellepärast pole ka ime, что дьявол et saatan, или сатана, этот дух, see vaim, назовем его вражеский дух, враг, nimetama selle siis vaenulikuks, vaenlane, see vaim. он
испытывает это. ta katsub selle läbi. Потому что, может быть, мы говорили с вами раньше, Me oleme varem rääkinud teiega и sellest Урс упоминал это в этот раз, ja sellel korral Urs mainiski seda, что сатана или дьявол, et saatan või siis kurat, он не просто появился откуда-то в результате большого взрыва случайно. ta ei tekkinud lihtsalt kuskilt suure paugu tulemusena. Он был сотворен, как и все остальные творения. Ta oli loodud nii nagu kõik ülejäänu loodu У него есть определенная миссия. ja tal on teatud kindel missioon Он по-другому не может. ja ta ei saagi teisiti. Просто не может. Ta ei saa teistmoodi. Он отец лжи, его называют, да? Teda nimetatakse valede isaks. Но вот что случилось. Ja mis siis juhtus? Иисус пришел на Иордан, мы знаем перед этим всем. Me teame enne kõike seda, kus me lugesime, Jeesus tuli Jordani äärde Представьте себе, ja kujutage endale ette. 400 лет тишины в Израиле. Iisraelis oli 400 aastat vaikust После Малахии. pärast Malakiat. И о чем говорил пророк Малахия? Ja millest prohvet Malakia Он rääkis? говорил о многих вещах, конечно. Ta rääkis loomulikult väga paljudest asjadest. Кто-то думает сразу первое о 10. Keegi võib-olla esimese asjana mõtleb kohe, et ta rääkis kümnisest. Это важная тема. Väga oluline teema. Но он также говорил о наступлении Дня Господня. Aga samuti ta rääkis issanda päeva tulemisest. И он также говорил о приходе Илии, возвращении Илии. Ja ta rääkis samuti Eelia tagasitulekust. Помните это, да? Mäletate seda? Чтобы сэкономить время, мы не будем читать. Et natukene aega kokku hoida, siis me ei saa neid kirjakohti avama И praegu. что он вам сказал? Ja mida ta ütles seal? Он говорил о том, Ta rääkis sellest, что Дух Илии, когда придет, et kui tuleb Eelia vaim, что он сделает? siis mida ta teeb? Или какой будет его знак? Või mis saab olema selleks märgiks? Что будет его делом? Mida ta saab tegema? Дело будет восстановить Tema ülesanne saab olema taastada. связь поколений. Taastada side põlvkondade vahel. Больше того, Ja veelgi enam, восстановить Божий порядок. taastada Jumala kord. Сам порядок жизни. See elukord. Каким образом? Ja millisel moel? Вы можете сами мне ответить. Võib-olla saate ise annate vastuse. Обратить сердца отцов к сыновьям. Sellisel moel, et ta pöörab isade südamed poegade poole И сердца сыновей к отцам. ja poegade südamed isade poole. Да или нет? On see nii? Да, ну, как бы, Nojah, это все, конечно, здорово, да. väga tore muidugi kõik ja Но самое важное, что это другое все. aga kõik ülejäänu on ju tähtsam. Иисус умер, воскрес, все такое. Jeesus suri ja tõusis üles. Это, конечно, важно. Muidugi on see tähtis. Но мы иногда не понимаем вот это значение этого пророчества. Aga vahel me ei mõista selle profeteeringu tähendust. Представьте, после этого наступило 400 лет тишины. Ja kujutage nüüd ette, et pärast neid sõnu tuli 400 aastat vaikust. Я думаю, что последние слова, они всегда очень важны. Ja ma arvan, et viimased sõnad on alati väga tähtsad. Что же важно для Бога? Mis siis Jumala jaoks on tähtis? О чем должен был помнить Израиль? Mida Iisrael pidi mäletama? Что перед тем, как явит себя Мессия, Et enne seda, kui Messias tuleb, придет Дух Илии, придет Илия. enne seda tuleb Eelia vaim. Да? И некоторые говорят, что это Иоанн Креститель. Mõned väidavad, et see oli ristija Johannes. Я могу согласиться с этим тоже. Ma võin olla nõus sellega samuti. Но я также верю, что это больше всего сам Иисус. Aga ma pigem usun seda, et see oli Jeesus ise. Но роль Иисуса Aga Jeesuse в roll контексте этого пророчества selle profeteeringu kontekstis уникальна on unikaalne и очень важна. ja väga tähtis. Потому что мы теперь знаем, Sest nüüd me teame, что Он и есть, или был, Он и есть Божий Сын. et ta oli ja on Jumala poeg. Но Он также и тот, кто явил Отца. Aga samuti oli ta see, kes ilmutas isa. В Нем Он сказал о себе: «Я и Отец одно». Ta ütles enda kohta seda, et mina ja isa, me oleme üks. То есть прямо в Нем самом, Ehk siis temas endas, в Иисусе, Jeesuses, произошло вот это соединение. toimus see ühinemine. Он был началом этого.
tema oli selle kõige alguseks и явил это в себе. ja ilmutas seda iseendas. Сердце отца обратилось к сыну, Isa süda pöördus poja poole. и мы видели это на Иордане. Me nägime seda Jordani ääres. Это произошло на Иордане перед See искушением. juhtus Jordani ääres enne seda kiusatust. И сердце сына обратилось к отцу. Ja poja süda pöördus isa poole. И Иисус провозгласил: «Я и Отец одно». Ja Jeesus kuulutas seda, öeldes, mina ja isa, me oleme üks. Другими словами, это пророчество, Teiste sõnadega see оно profeteering было исполнено в нем. täitus temas. Это дух Илии, он пришел. See Eelia vaim tuli. Но это было только начало. Aga see oli alles algus. И вот когда Иисус оказался на Иордане, Ja kui Jeesus oli nüüd Jordani ääres и каждый из нас должен пройти свой Иордан, ja igaüks meist peab tegelikult minema läbi oma Jordanit. это другая тема. See on teine teema. И я уверен, я абсолютно уверен, что дьявол, он был буквально в шоке. Ja ma olen täiesti veendunud sellest, et saatan oli täielikus šokis. Потому что впервые на земле Sest esmakordselt maa peal небо открылось, taevad avanesid и было провозглашено: ja sai kuulutatud, это мой сын. see on minu poeg. Представьте себе, Kujutage endale ette, впервые на земле esmakordselt maa peal Бог сам провозгласил: Jumal ise kuulutas, вот он, Божий сын. vot see on Jumala poeg. Внимание всего духовного мира было обращено туда. Ja kogu vaimse maailma tähelepanu sai koondatud sellesse kohta. Это не просто такая красивая история. Nii et see ei ole mitte lihtsalt selline kaunis lugu. Это была бомба. See oli tõeline pomm. Бомба в буквальном смысле. See oli sõna otseses mõttes pomm. Это встряхнуло весь демонический мир. Ja see raputas läbi kogu teemonliku maailma. Потому что вдруг Sest äkitselt на земле maa peal появился Божий сын, tuli esile Jumala poeg, которого никто не видел раньше. keda ei olnud mitte keegi varem näinud. Да, это было предисловие. Ja see oli nüüd eessõna. И это было важное событие. See oli ülioluline sündmus. Мы знаем, что Дух Божий сошел как голубь на него, да? Me teame seda, et Jumala vaim tuli tema üle nagu tuvi, Что говорил о нем для меня как сын мира. mis minule räägib temast kui rahupojast. И после этого события, Ja pärast seda sündmust, после этого провозглашения, pärast seda kuulutust, после этого свидетельства, pärast seda tunnistust, что происходит? mis toimub? Божий Дух, Jumala vaim, не дьявол. mitte kurat. Написано тоже ведь у вас: Божий Дух Kirjutatud on, Jumala vaim ведет juhib Иисуса в пустыню. Jeesuse kõrbesse. Иногда, может, мы думаем: пустыня, это такое место, это точно все от дьявола. Vahel me mõtleme niimoodi, et kõrb, et noh, et see on selline koht, mis on kohe kindlasti Бог puhas. любит меня. Jumal ju armastab mind. Что мне делать в этой пустыне? Что Он хочет от меня в пустыне? No mida ta tahab minust seal kõrbes? Ну, это ничего нового. No seal on midagi uut. Израильтяне тоже с Моисеем могли пройти другим путем. Iisraeli rahvas Moosesega oleks ka võinud minna tegelikult mõnda teist teed pidi. Да, через землю Мадиамскую. Midanimaast läbi seal või. Это был более, может быть, такой, safe way, немножко безопасный путь. Et võib-olla see oleks olnud natukene siuke nagu turvalisem teekond isegi. Но он подвел их прямо в пустыню. Aga Jumal juhtis nad otse kõrbesse. Потому что они прошли свою, может, не Иордан, но море, воду. Nemad läbisid oma selle, mitte võib-olla Jordani, aga oma mere И оказались прямо в пустыне. ja osutusid olema otse kõrbes. Их 40 дней превратились, вы знаете, в 40 лет. Да? Ja nende 40 päeva muutus, nagu te teate, 40 aastaks. Теперь. Ja nüüd, Надо быть очень внимательным. pean nüüd tähelepanelik olema. Что же происходит? Для чего Иисус оказался в пустыне? Ja mille jaoks oli siis Jeesus seal kõrbes? Вообще меня это немножко завораживает. See nagu vaimustab mind või Потому что скажите мне, как вы думаете? Mida teie arvate? Знал ли Святой Дух, зачем он ведет Иисуса? Kas püha vaim teadis seda, milleks ta Jeesuse sinna viib? Конечно. Muidugi teadis.
Знал ли он, что там будет происходить? Что должно произойти? kas ta teadis, mis seal peab hakkama juhtuma? Бог не против того, Jumalal ei ole midagi selle vastu, чтобы нас испытали. et meid läbi katsutakse. Это даже необходимо. Ja tegelikult on see isegi hädavajalik. Не для Бога, Mitte Jumala jaoks, для нас самих. aga meie enese jaoks. Итак, Niisiis, некоторые, мы знаем, что Иисус постился, да? ja me teame seda, et Jeesus paastus seal. Некоторые считают, что Иисус должен был поститься 40 дней и ночей. Что он должен был поститься 40 дней и ночей для того, чтобы получить силу совершать чудеса. Arvatakse, et Jeesus pidi paastuma 40 päeva, 40 ööd selleks, et saada see vägi imede ja tunnustajate Он teha. стал таким мощным чудотворцем. Et temast sai selline võimas imetegija. Благодаря тому, что постился целых 40 дней. Tänu sellele, et ta 40 päeva paastus. Вот он наш ключ к чудесам. Et justkui see oleks meie võti imedeks. Церковь, все в 40-дневный пост. Ja nüüd kogudus kõik ritta ja hakkame 40 päeva paastuma. Вот тогда Ja vot siis я считаю, mina arvan, что в этом не было необходимости. et tegelikult selleks ei olnud erilist vajadust. Но я имею в виду, не нужно было поститься для того, чтобы совершать чудеса. Ma pean silmas seda, et ei olnud vaja paastuda selleks, et hakata imesid tegema. Потому что Святой Дух есть источник этой силы. Sest püha vaim ise ongi selle väe allikas. И мы не можем манипулировать Богом через пост. Ja läbi paastu me ei saa manipuleerida Jumalat või Jumalaga. Не надо. Seda ei ole vaja Это teha. напрасно. See on tühi vaeva nägemine. Зачем же постился Иисус? Milleks siis oli vaja Jeesusele paastuda? Мое личное мнение. Minu isiklik arvamus Иисус постился потому, on selline, et Jeesus paastus selle jaoks või sellepärast, что Святой Дух свидетельствовал ему, et püha vaim andis temast tunnistust, что придет Искуситель. et saab tulema see kiusaja. Помните, Иисус сам сказал в Матфея 26, Matteuse 26 Jeesus ütles, kui te в mäletate, 41 стихе, 41. salmis. Дух желает и готов. Это перевод Кеннета Вюста. Kenneth Wüsti tõlkes siis on öeldud, et vaim on, Дух желает vaim tahab и готов. ja on valmis. Аминь? Или не аминь? On see amen või ei ole amen? Но плоть немощна. Aga ihu või liha on nõde. Вот для чего нужен пост. Ja selleks ongi vaja paastuda. Вот для чего ему нужно было поститься. Sellepärast oli vaja tal paastuda. Итак, Niisiis, в другом переводе сказано, что teises tõlkes on öeldud, Иисуса отвели в необитаемое место, et Jeesus juhiti siis inimtühja kohta, чтобы пройти испытание et läbida seal see katsumus через побуждение läbi õhutuse совершить зло. sooritada nagu kurja. Довольно интересно, на самом деле. Niisugune huvitav mõte siin. Враг еще не видел никакого плода. Vaenlane ei olnud näinud veel temas mitte ühtegi vilja. Он не видел ни явления, ни славу, ни силу, Ta ei olnud näinud Jeesuse ei au, ei väge, чтобы определить, кто он. et siis määrata ära, kes ta tegelikult on. Иисус ничего не совершил еще на этом моменте. Jeesus selleks hetkeks ei olnud mitte midagi veel teinud. Иисус явил славу и силу немного позже, Veidikene hiljem ilmutas Jeesus au ja väge через чудеса и знамения. läbi imede ja tunnustajate ja nii edasi. И вот, что важно подчеркнуть. Ja mida on vaja siis tähtis Когда rõhutada? мы думаем об испытании Божьего Сына, Kui me mõtleme Jumala poja läbi katsumise peale, такой пункт. et siin on siis üks selline punktik. Враг никогда не приходит, чтобы испытать наши плоды. Vaenlane ei tule kunagi selleks, et katsuda läbi meie vilju. Потому что испытать плод или проверить плод, Sest selleks, et katsuda läbi või proovida siis seda vilja, это прерогатива или ответственность, это Небесного Отца. see on ainult taevase isa vastutus. Только Отец может проверить плод. Isa saab katsuda läbi vilja. Но враг Aga vaenlane, приходит испытать нашу природу.
tuleb läbi katsuma meie olemust, не плод, mitte vilja, природу, olemust, идентичность, identiteeti, о которой учил Иисус. millest õpetas meile Jeesus. Чудеса и знамения Imed ja tunnustähed для дьявола не являются признаком Божьего Сына. kuradi jaoks ei ole Jumala poja tunnus. В то время было тоже полно колдунов, которые творили чудеса. Ka tollel ajal oli suurel hulgal nõidu, kes tegid igasuguseid imesid. Знаете, в Древнем Египте, Vanas Egiptuses, во времена Моисея тоже были там всякие. Moosese ajal oli seal möll käis. Но потому что он знает, что и одержимые бесом люди тоже могут творить чудеса. Sest ta teab seda, et inimesed, kes on teemanites seistunud, ka nemad teevad imesid. Дьявол видел, как Святой Дух сошел на Иисуса. Saatan nägi seda, kuidas püha vaim tuli Jeesuse üle Jordani jõe. И он умеет достаточно хорошо толковать такие явления. Ja ta on piisavalt osav tõlgendama selliseid nähtusi. Но его интересовало не это. Aga teda ei huvitanud üldse see. Врага интересует наша система ценностей. Vaenlast huvitab meie väärtussüsteem. Наше мировоззрение, это я сейчас перефразирую, наше мировоззрение его интересует. Teda huvitab meie maailmavaade, Наш образ мыслей. meie mõtteviis. Другими словами, все-таки наша природа. Teisisõnu siis meie olemus. И это испытание Ja see katsumus в пустыне. seal kõrges. Это не было испытание на предмет, или не знаю, как по-эстонски правильно будет сказать, это не было испытание на нравственность. See ei olnud siis meie nagu Проверить нравственность. meie moraalsuse või eetilisuse läbi Посмотрим. katsumine. Иисус, ты хороший мальчик или нет? Vaatame nüüd Jeesus, kas sa oled hea poiss või ei ole. Сейчас мы испытаем. Katsume su läbi nüüd. Ты хороший христианин или нет? Oled sa hea kristlane või ei ole? Конечно, нет. Muidugi mitte. Потому что в этой всей истории Sest kogu selles loos мы не видим, чтобы дьявол предлагал Иисусу какую-то аморальность сделать. me ei näe, et saatan oleks pakkunud Jeesusele mingisugust amoraalsust. Ноль. Seal oli null. Ничего аморального. Seal ei olnud mitte midagi, Он не mingit пришел seost amoraalsusega. к Иисусу и не сказал: Ta ei tulnud Jeesuse juurde öeldes: Иисус, Jeesus, у меня ящик водки с собой, как тебе? mul on kastitäis viina kaasas, noh, kuidas oleks, Бухнем? noh, tõmbame pea täis, Давай. teeme ära. Или Герыча, ну, Või seal midagi muud. героина там. Heroiini või näiteks. Иисус, Jeesus. хочешь девчонок приведу сейчас? Tahad tulnud tüdrukut kohale? Зажгем. Ты же мужик. Sa oled ju mees, noh. Ничего мы такого не видим. Me ei näe midagi sellist. Вы видите там это? Я нет. Teie näete seal midagi sellist? Mina ei näe. Но иногда Aga vahel мы как бы не осознаем me justkui nagu ei в teadvustata своей жизни, oma elus, что испытание сына вообще не в этом. et poja läbikatsumine ei seisne üldse selles. Но почему-то нам кажется, Aga millegipärast meile tundub, вот дьявол меня искушает. et saatan katsub mind läbi. Когда мне хочется сделать какую-то не очень моральную вещь. Kui ma tahan teha midagi sihukest mitte väga moraalset asja, Сказать какой-нибудь öelda midagi sihukese krõbeda sõna, Скажи ему: коротко скажи. ütle talle, et ära. А? Нет такого. Ei ole ju seda. Коротко можно сказать и без дьявола, правда? Ilma saatanata ka võib kurat öelda. No mis on piiblis? Да, конечно, даже Библия. Коротко. Isegi piiblis on kirjas. Итак, искушение аморальностью Nii et siis see amoraalsusega kiusamine. это религиозное искушение для религиозного разума. See on religioosne kiusatus religioosse meele jaoks. Понимаете, о чем я? Saad aru, millest jutt käib? Это хитрый трюк, See on üks väga kaval trikk, чтобы увести наш фокус в сторону, et juhtida meie fookus kuhugile kõrvale. чтобы мы потеряли уверенность в нашей идентичности. Et me kaotaksime ära selle kindluse oma identiteedis. То есть это все та же история дерева познания добра и зла. Ja see on jällegi seesama lugu selle hea ja kurja tundmise puuga. И вот люди находятся на этом дереве. Et inimesed nüüd on seal puu otsas. Дьявол говорит:
ja kurat ütleb neile. Машет там конфеткой. Veib seal selle kommiga. Иди сюда, на эту ветку. Tule nüüd siia selle oksa peale. Эту ветку зла. Siia selle kurja oksa peale. Смотри, Vaata. здесь груша-то сладкая. Näed, siin on siukene magus pirnike. Да. Ну, на минутку заскочу туда. No, hüppan korraks sinna А teise потом oksa peale. обратно на ветку Aga добраться. pärast jälle sinna selle hea oksa peale tagasi. И церковь. И вот так вот христиане живут. Ja niimoodi kogudus kristlased elavad. Сегодня на одной ветке, завтра Täna на ühe другой. oksa peal, homme teise oksa peal. И дьявол там тоже на этом дереве. Аллилуйя. Ja saatan ka sealsama puu otsas. Halleluuja, halleluuja. Конечно. Это просто... Окей. Как вообще ведет себя Иисус в этой ситуации? Kuidas nüüd Jeesus käitub selles olukorras? Иисус, это такой для меня важный момент. Minu jaoks on see väga oluline moment. Иисус использует Jeesus kasutab слово или слова из Ветхого Завета, sõnu Vanast Testamendist чтобы selleks, противостоять дьяволу. et seista vastu kuradile. Что я хочу сказать этим? Mida ma tahan sellega öelda? Сегодня есть верующие, Täna on usklikud, которые говорят, я верующий Нового Завета. kes ütlevad, et ma olen Uue Testamendi usklik. С этим все нормально, мы тоже. Kõik on hästi sellega, ka meie oleme seal. Но поверхностно относится к Ветхому Завету. Aga samas nad suhtuvad Vanasse Testamenti pealiskaudselt. Не привыкли думать, что это все закон. Et sest nad on harjunud mõtlema niimoodi, et see kõik on käsk. Как будто Ветхий Завет это сплошное проклятие какое-то. Nagu Vana Testament oleks üks needus ainult, Где нет никакой благодати. kus ei ole mitte mingisugust armu. Но в Ветхом Завете Aga Vanas Testamendis тоже была благодать. oli samuti arm. Но она проявляла себя иначе. Aga ta väljendus, näitas ennast И teistmoodi. не в той полноте. Ja ka mitte selles täiuses. Потому что у евреев есть слово хесед. Sest juutidel on olemas see sõna, eset. И евреи вам скажут, что это благодать. Ja juut ütleb sulle, et see on arm. Можете сами изучать. Võid ise uurida selle kohta. Но Иисус показал своим примером, Aga oma eeskujuga Jeesus näitas, что Божий Сын et Jumala poeg даже в ветхозаветный период isegi selle Vana Testamendi ajal мог противостоять дьяволу. sai seista vastu Успешно. ja olla selles edukas. Опираясь на Божьи слова, Toetudes Jumala sõnale, даже данные через Моисея. isegi nendele sõnadele, mis tuli läbi Moosese. И нет проблем. Ja ei ole mingeid probleeme. Потому что суть не в том, слова сказаны в Ветхом Завете или в Новом. Sest asi ei olegi selles, kas sõna on öeldud Vanas Testamendis või Uues Суть Testamendis. в том, кто их говорит. Asi on selles, kes ütles neid sõnu. Какой разум их использует. Milline meel kasutab neid sõnu. Хорошо? Hästi. То есть Слово Божье Nii et siis Jumala sõna давало ресурсы on andnud need ressursid для противостояния врагу selleks, et seista vastu vaenlasele даже в Ветхом Завете. isegi Vanas Testamendis. Потому что тогда еще не было пролития крови, да, Иисуса. Sest verd ei olnud tollel hetkel veel valatud. Итак, мы видим три таких основных момента здесь. Ja siin me näeme kolme sellist põhilist momenti. Как бы три искушения или испытания. Да? Nii-öelda neid kolme kiusatust läbi katsumist. У меня есть тоже искушение сейчас Mul on ka praegu üks kiusatus. говорить больше о первом. Rääkida rohkem esimesest. Потому что это очень важно. Sest see on nii tähtis. Конечно, все важно. Но... Muidugi kõik on tähtis, aga Итак, чего хотел добиться дьявол от Иисуса, когда подошел к нему в первый раз? mida tahtis siis saatan saada kätte nii-öelda, kui ta tuli esimest korda? У вас есть предположение? Kas teil on mingisugune oletus? Kahtlus, et ta ei ole Jumala poeg. Panna kahtlustama. Sest ta pealt juba сам niimoodi tausta on sõn Božja. Да, в том смысле, что это как бы все испытание в пустыне было вот именно связано с этим, конечно. Kogu see kiusatus kõrves oli seotud just nimelt sellega. Давайте прочтем, что он говорит. Aga vaatame siis, mis ta ütleb. Это, да, 4 стих. Kuisa вот этот, да? Прочитай. Vaatame, mis siin on siis kirjas. Kolmas salm. Kiusaja tuli tema juurde, ütles talle, kui sa oled Jumala poeg, siis ütle, et need kivid saaks leivaks. Правда, у вас тоже так? On ju nii? Ну вот,
большую часть христианской жизни enamus aega kristlikust elust как бы я слышал всегда в церкви, olen ma koguduses kogu aeg kuulnud, что дьявол, et saatan он хотел, чтобы Иисус совершил чудеса. tahtis, et Jeesus saadaks korda imesid. И таким образом доказал бы, что он Божий сын. Ja sellisel moel ta nagu tõestaks seda, et ta on Jumala poeg. Как будто бы вся суть была в чудесах. Justkui kogu asi seisneks ainult imetes. Иисус, Jeesus, ты не умеешь творить чудо, да? sa ei oska imet teha, jah? Тогда ты не Божий сын. No siis sa ei ole Jumala poeg ka. Да ну что с тобой? Ah, Простой человек. tühja sellest, tavaline inimene. Да, ну неинтересно с тобой вообще. Üldse täiesti ebahuvitav mu jaoks. Mina jään sinuga mängima, lähen teise sügavasti. Но это не было из-за этого. Ja see ei olnud nüüd sellepärast. В чем же была суть этого первого испытания? Milles seisnes siis selle esimese kiusatuse mõte? Оно было направлено на сферу обеспечения. See oli suunatud ennekõike varustuse valdkonda. Это очень важно. Ja see on tähtis. Наша природа и идентичность, Meie olemus, meie identiteet, как Божьих сыновей, meie kui Jumala pojad, это не просто красивая идея, see ei ole mitte lihtsalt selline kaunis idee, правда? on ju nii? Сыновство – это не деноминация, Pojadus ei ole denominatsioon, сыновство – это не конфессия, pojadus ei ole konfessioon, сыновство – это не религия, pojadus ei ole religioon, сыновство – это не то, о чем мы трубим на каждом шагу. pojadus ei ole midagi sellist, mida me nagu pasundame iga nurga peal, Показывая это как плакат транспарант näidates, minnes välja loosungitega, на улузе, да? pärjad vähe suure kirjaga. Все намного проще и сложнее одновременно. See kõik on ühest küljest üheaegselt lihtsam, tunduvalt lihtsam ja samuti ka keerulisem. Почему сложно? Miks siis keerulisem? Потому что это затрагивает само основание нашей жизни. Asi on selles, et see puudutab meie elu kõige neid, kogu seda fundamenti, kelle peal meie elus püsib. Элементарные вещи, Et selliseid elementaarseid asju, исходя из которых мы смотрим на мир и на жизнь. millest lähtuvalt me vaatame siis üldse elu ja maailma peal А meie. просто потому, Ja lihtne selle tõttu, что на первый взгляд может казаться, что тут ничего особенного нет. et esmapilgul võib tunduda, et siin ei ole ju midagi sellist nagu erilist. Это всего лишь вопрос пропитания. Lihtsalt mingi küsimus siin, mis puudutab meie söömist või toitumist. Кто-то может сказать, Keegi võib öelda selle но peale, какое отношение имеет вопрос обеспечения и пропитания et mis seos on nüüd see söömise või toitumise küsimus. к нашей идентичности сына? Kuidas see puudutab meie poja identiteeti? Враг хорошо знает, Vaenlane teab väga hästi. я сейчас не прославляю его, Ma mingil moel ma ei ülista teda. по каким сферам человеческой жизни можно определить его идентичность. Ta teab, lähtuvalt millistest valdkondadest on võimalik määrata ära inimese identiteeti. Кстати, вы не должны соглашаться со всем, что мы говорим, но мы просто говорим. Te ei pea olema üldse nõus kõigega sellega, mida me siin räägime, aga meie lihtsalt räägime. Но эти признаки Need tunnused или эти сферы või siis need нашей valdkonnad жизни, meie elus, они самые критические, need on kõige kriitilisemad, но могут казаться самыми обыкновенными, aga võivad tunduda kõige tavalisemad, простыми на первый взгляд. kõige lihtsamad esmapilgul. Итак, чего хотел добиться от Иисуса дьявол? Ja mida siis saatan tahtis saavutada, kätte saada Jeesuselt? Покажи фокус, Иисус. Näita fookus-fookust, Покажи фокус. näita, tee mingi ime. О, если покажешь, я скажу, ты крутой. Kui teed, siis ütled, et äge, You're the man. sa oled tegija, Точно Божий сын. sa oled täpselt kohe Jumala poeg. Это очень глупый взгляд, правда? Tegelikult on see väga rumal, Потому что дьявол видел, что Святой Дух сошел на него на Иордане. sest saatan nägi seda, püha vaim tuli Jeesuse üle Jordani jõe. Сошел и не ушел, он остался на нем. Tuli tema üle ja jäi, ei läinud ära. Враг Нет. хочет знать, Vaenlane tahab teada, хочет видеть, ta tahab näha, кто
или что нас кормит, kes või mis meid toidab. что нас обеспечивает, Mis on see, mis meid varustab? кто нас обеспечивает, Kes meid varustab? кто наш Отец. Kes on meie isa? Это элементарные вещи. See on täiesti elementaarne asi. Он хочет знать, Ta tahab teada, будем ли мы сами заботиться о себе, как сироты, kas me hakkame ise enda eest hoolt kandma, nagu orgud. о своем пропитании, о своих нуждах. Võtame enda kätte meie toitumise, meie vajadused kõik. В этом ведь была суть. Selles oligi seisnes see mõte. Иисус, ты голодный. Jeesus, sa oled ju näljane. Я знаю. Ma tean küll. Но видишь камешки? Kivikesed. Прокорми себя сам. Toida ennast ise. Понимаете, в чем трюк? Saad aru, milles see mõte? Возьми сам Võta ise эту роль. enda peale see roll. Неважно, естественно, сверхъестественно. Vahet ei ole, kas loomulikul moel või üleloomulikul moel. Корми себя сам. Toida ennast ise. Обеспечивай себя сам. Varusta ise ennast. Ты предприми, ты возьми инициативу в свои руки. Võta see initsiatiiv enda kätesse. А тем самым ты покажешь. Ja sellega näitad sa, Тебе не нужно идти. et sa ei vaja isa. Не напоминает ли вам Эдемский сад? Tuletab see teile Edeni aeda meelde. Понимаете, в чем суть? Saate aru, milles see mõte on? Он хочет, чтобы мы сами заботились о себе. Враг хочет. Vaenlane tahab, et me ise hoolitseksime enese eest. Можно думать, что плохого в том, чтобы прокормить себя. Sa võid mõelda, et no mis sellest siis halba, kui ma iseennast toidan. Видите ли, за многие годы Paljude aastate jooksul в этой жизни веры, так называемой, selles niinimetatud usuelus мы уже не раз замечали, me oleme mitmeid kordi märganud seda, что верующие люди, они легко называют Бога Отцом. Отец. et usklikud nimetavad väga kergekäeliselt Jumalat isaks. Отче наш молится кто угодно. Meie isa taevas, kõik palvetavad seda palvet. Мы не сами. Но это все пустой звук. Aga see on lihtsalt tühi kõlks, Когда придет враг, kui tuleb vaenlane скажет, ну-ка, давай сам ja себя ütleb, прокорми. no hakka nüüd ennast ise toitma. Ведь ничего нет в твоей жизни. Su elus ei ole mitte midagi. Сейчас ничего нет. Praegu ei ole midagi. Пустыня. Kõrb. Давай. Noh, lase käia. Что ты тормозишь? No mis sa siin piduga oled? Если ты Божий сын. Kui sa oled Jumala poeg. Это очень хитрая фраза. See on selline sõnakaval, siuke lause. Знаете, дьявол, я не прославляю, но он не тупой, прям уж такой. Ma ei ülista saatanat, aga teate, mis ta ei ole rumal, ta ei ole siukene loll. Он знает, что у него написано в контракте. То есть он знает свое дело. Ta teab, mis ta töölepingus seisab. Ta teab oma ülesannet. Он знает, что ему делать. Ta teab, mida ta tegema peab. И вот по факту выходит часто, Ja tuleb välja tihti nii, когда наступает момент нужды или такое испытание нужды в жизни нашей, et kui jõuab kätte see hetk, kus meil on siis see nagu vajaduse hetk või meil on millestki puudus, тогда как будто бы оказывается, что все-таки Бог, Он не совсем Отец для нас. siis on selline tunne, et Jumal ikkagi nagu ei ole päris isa meie jaoks. А это ведь первый базовый уровень, друзья. Aga see on tegelikult selline kõik see algtase, baas tase. Легко, понимаете, легко же, но Отец! Väga kerge on öelda niimoodi, oo isa, halleluuja. Но Aga как насчет реальной жизни? kuidas on asi reaalse eluga? Денег 2 евро в кармане. Taskus on ainult 2 eurot. 50 центов ja даже. 50 senti. Если ты Божий сын. Kui sa oled Jumala poeg. Давай бегом. No, jooksuga. Но в банк, кредит, я не знаю, что угодно. Panka võtad, Вторую laenu, работу, третью работу. teise töö, kolmanda töö. Еще что-нибудь. Ja võib-olla veel midagi kuskilt. Давай сам.
Паникуй быстро, прямо сейчас. Паникуй. Hakka nüüd paanitsema. Võta midagi ette, kiiresti. Я не говорю это легко. Ma ei räägi seda kergekäeliselt, absoluutselt. Но все были испытаны, мы были Sest me испытаны. oleme kõik olnud läbi katsutud selles, me ise ka. Я тоже собирался, когда у нас был такой кризисный период в жизни Сирии. Et kui meil oli tõeliselt kriisihetk, Таких было острых прям 2, по-моему, или 3. 2 korda on vist tulnud ette sellist olukorda tõsiselt. Я ходил там на улице. Käisin tänava peal edasi-tagasi, mõtlesin, isa, Понимаешь, отец? no saad sa aru, isa, Да. У вас бывало такое? on olnud teil sellised olnud. И тогда отец молчит. Isa vaikib, Я хожу, слушаю. käin ja kuulan. Единственное, что он говорит. Ja ainus, mis ta mulle ütleb, У меня для вас новое назначение. mul on teile uus ülesanne. Я не это хотел Mõtlesin, слышать. ma ei tahtnud seda kuulda. Какое назначение? Mis ülesanne? Жрать-то надо, извините. Süüa ju on vaja. Да? Назначение. Ülesanne. Но Aga Бог не говорит, Бог Отец не говорит с нами как дьявол. Jumal isa ei räägi meiega nii, nagu saatan seda teeb. Да, Господи, Боже мой, сынок ты мой. Issand Jumal. Хлебушка-то нет у тебя. Sul ei ole Да, liivakoorkestki. бедненький ты Oled мой. selline vaesekene. Иди и беги на 3-ю работу. Mine torma nüüd haara 3. töö endale. Я пришел домой и сказал жене. Ja siis ma tulin koju, ütlesin Потому что naisele. меня спросил, что Бог тебе сказал. Sest tema küsis, et noh, mis jumal ütles. Я сказал, что у нас новое назначение. Ja siis ma ütlesin, et no jumal ütles, et mul on teile uus ülesanne. Про деньги как-то ничего не сказал. Aga raha kohta üldse ei maininud midagi. Но что я хочу этим сказать? Ja mida ma sellega öelda? Я порывался, я решил, я поеду в Финляндию на работу. Ja siis mul oli üks hetk mõte, et nii, nüüd aitab, ma lähen nüüd Soome tööle. У нас там парень был в церкви. Meil oli seal koguduses üks vend. Я говорю, Сирия, я поеду, все, поеду в Ja siis Финляндию. mõtlesin, tead mis, kõik asjad, ma lähen nüüd Soome tööle kuskil 3-4 kuud, teen tööd, siis on kõik super, kõik saab hästi. И Бог сказал через мою жену, Ja läbi naise ütles me, Jumal mulle, не вздумай. ära mõtle ka ükskord. Даже Unusta ära, не беги от своего призвания. ära torma, ära jookse ära oma Бог kutsumisest. тебя вывел оттуда. Jumal on toonud sind välja sealt. И где-то через дня 2-3 Ja пришло чудо. kuskil 3-4 päeva pärast me nägime imet. Бог не опаздывает. Jumal ei jää hiljaks. То есть, что хочу сказать? Nii et mida ma tahan öelda? Мы можем знать, что Бог, Он скорый помощник в бедах, Me võime teada seda kõike, et Jumal on kiire abiline hädas, чудотворец иногда. imetegija, kui on vaja. Но как же насчет того, чтобы не просто знать, но пережить его как отца? Aga kuidas oleks asi sellega, et tunda, kogeda teda kui isa? Первая роль отца. Первая роль отца Aga isa esimene ülesanne – это кормить, on toita, обеспечивать. varustada. И я думаю, что, Ja ma arvan seda, et я, может, скажу что-то радикальное сейчас, võib-olla ma ütlen praegu midagi väga radikaalset. но я уверен, что с этого нужно начинать путь веры. Ma arvan, et see on see, kust me peame alustama oma usuteed. Я имею в виду, чтобы наше основание нашего пути, Ma arvan, või ma pean silmas seda, et meie teekonna see vundament, see alus, нашего пути, meie teekond, основание нашей веры, meie usu alus, основание нашей жизни с Богом, meie elu alus Jumalaga, чтобы оно было надежным, et see oleks стабильным. kindel ja stabiilne. Нам нужно получить этот первый важный опыт Me peame saama selle esmase, selle tähtsa kogemuse, и познать Бога, et me tunneksime Jumalat, Отца, isa, как обеспечителя, kui varustajat, как кормить. kui seda, kes toidab. Тогда, Sest siis, когда мы укоренимся в этом, kui me saame selles juurdunuks, нас не будет так колбасить, ой, что-то siis произойдет. me ei ole sellises olukorras, kus me oleme nagu see tuulelipp siia ja tänne. Чтобы потом сразу падать, Господи! Et siis kohe põlvili viskuda ja hüüda, issand, Паники, да? olles paanikas. Апи! Na, pomos.
Так, первый уровень отцовства nii et siis isaduse esimene tase, – это обеспечение. see on varustus. И Иисус так и ответил сатане. Ja Jeesus vastas saatanale, Хлеб, исходящий из уст Божьих. leib, mis lähtub Jumala kuulilt. Это дает мне жизнь. See on miski, mis annab mulle. Это кормит. See toidab mind. Я верю, что первая задача духовного отца Ja ma usun, et esimene isa ülesanne – это давать хлеб, исходящий из уст Божьих. on anda leiba, mis lähtub isa kuulilt. Другими словами, благодать. Teisisõnu on see arm. Так. Надо быстренько идти. Потому что вы помните историю о блудном сыне. Sest kui te mäletate seda kadunud poja lugu, Вы не устали, вы здесь еще? olete siin või? Olete väsinud? Kõik on hästi. Спасибо. Первое, о чем вспомнил блудный сын, вы помните о чем? Te mäletate, mis esimesena tuli kadunud pojale meelde? В этом свинарнике. Kui ta oli seal sigades. На вечеринке свиней. Oli seal sigade peol, jah. О чем он вспомнил там? Mis talle seal meelde tuli? Он... leiba küllas. Как? On sakhliga. Вот именно. Айтак, султан. Когда он оказался на этой голодной вечеринке, Et kui ta oli seal sellel näljasel peol, он вспомнил, siis talle tuli meelde, глядя в лицо свиньи, vaadates seale silma sügavalt, что у него есть отец, et tal on isa. у него вообще-то есть кормилец. Tal on tegelikult ju olemas see, kes teda toidab. Сын, куда ты пошел? Poeg, kuhu sa oled läinud? Куда ты пошел? Kus sa oled? Я уже взрослый. Oo, ma olen juba täiskasvanud. Дай мне мое вот это все. Anna kõik see, mis mulle kuulub. Ё-моё. Дай мне это. Kõik, mis minu, anna mulle. И я сам знаю, как. Ja ise tean, kuidas ma elan. Я сам могу себя обеспечивать. Ma võin ise ennast varustada. Вот Иисус, Aga Jeesus, потрясающий пример, suurepärane näide, говорит, ütleb siis. я делаю только то, что слышу от Отца. Ma teen ainult seda, mida ma kuulen isalt. И я здесь уже это говорил, я помню, Ma olen juba rääkinud sellest. что в сегодняшней культуре это не популярно. Nii et tänases kultuuris ei ole see üldse midagi populaarset. Ты что, папинькин Sa сынок? oled emme poja või? Что, сам не можешь решать ничего? Ise ei suuda otsustada midagi. Ты же взрослый парень, Sa oled ju täiskasvanud inimene. взрослый мужик. Suur mees juba. Вот только то, что папа Aga сказал. vaata ainult seda, mida isa ütleb. Но это не говорит о незрелости. Aga see ei räägi tegelikult sellest, et sa oleksid ebaküps. Это не говорит об инфантильности. See ei räägi sellest infantiilsusest, Это lapselikkusest. говорит See räägib sellest, о добровольном послушании. et sa oled vabatahtlikult sõnakuulelik. Это добровольное посвящение. See on vabatahtlik pühendumine. Правда? Вы что-то получаете? Saate midagi sealt? Иисус сказал, Jeesus ütles, не заботьтесь для души вашей, что вам есть. ärge muretsege selle pärast, mida te sööte või mida süüa? mida süüa. Не для тела во что одеться. Ärge muretsege selle pärast, mida selga panna, riielida. Иисус легко сказал. Jeesus, jah, sul käib Не заботьтесь. ärge muretsege. Знал бы ты в moju жизни. Teaksid sa mu elust midagi, Ты так не говорил бы. siis sa ei oleks nii öelnud. Да, не заботьтесь. Вот Ärge умный muretsege. какой пришел. Tark pea tuli siin välja. Да ну его, пойду к раввину. Он хороший. Lähen ravi juurde, tema annab mulle paremat nõu. Но когда мы пытаем... Что Иисус пытался сказать? Mida Jeesus üritas öelda siin? Это в Луки 12. See on Luuka 12, С 22 по 32 стихи. 22 kuni 32 salmini. Мы не будем это читать, но... Ja me ei võta seda lahti praegu. Когда мы пытаемся сами быть для себя обеспечением, Kui me üritame ise olla enese jaoks varustaja, мы ставим себя ниже уровня животных. siis me paneme ennast loomadest alamale tasemele.
Потому что он сказал, sest ta ütles, вы знаете это, смотрите на птиц. vaadake linde. Куда? Kuhu? На птиц. Linde. Знаешь, Иисус, Tead, mis Jeesus? я лучше послушаю там какой-нибудь, как его, Роберт Кийосаки почитаю. Lähen kuulan parem, tead, seda Robert Kiyosakit, Богатый папа, бедный папа. rikas isa, vaene isa. Да, знаете? Я лучше его послушаю. Ma lähen parem teda На kuulan. него посмотрю. Vaatan tema peale. На Билла Гейтса посмотрю. Vaatan, kuidas Bill Gates, На Джозефа Безоса посмотрю. Joseph Bezos, Знаете, основатель, ну, владелец Амазон. Да? Amazoni Короче, куда-нибудь alustaja. туда. На очень успешных, процветающих. Vaatan selliseid edukaid. У них же миллион, миллиарды. Nad on ju miljardärid. А он говорит, посмотри на птиц. Aga tema ütleb sulle, vaata linde. Mida? А что там такого? Aga mis seal on sellist erilist? Посмотри на них внимательно. Vaata tähelepanelikult neid. Они живут в покое. Nemad elavad rahus. А ты Aga sina, образ и подобие. kuju ja sarnasus, Где бы пожрать, kust võtta ja midagi süüa ja riideid, kust ma saan ja. И это нам кажется таким умным. Мы же такие умные. Ja see tundub ju kõik nii niisugune nagu tark tegevus, me oleme ju targad lõppude lõpuks. Это не про вас, конечно. See ei puuduta üldse teid, see ei ole teie kohta. С вами все хорошо. Teiega on kõik hästi. В Луке 12 я хочу 29 стих обратить. Luka 12, ma pööran tähelepanu 29. salmile. Там сказано в переводе Вюста. Ja jällegi Kenneth Püsti tõlkest on seal öeldud. Также Samuti нужно перестать колебаться on vaja lõpetada see kõikumine между надеждой и страхом. lootuse ja hirmu vahel, Жить в напряжении. elada mingisuguses pinges. Поскольку всех этих вещей, Kuna kõiki neid asju, что есть, что пить, как mida себя, süüa, mida juua, mida selga panna, ищут народы мировой системы. otsivad inimesed, kes on selle maailma süsteemis. Красивая, конечно, проповедь, спасибо. Да. Väga tore jutlus muidugi, aitäh. Жизнь, она все-таки реальная. Aga elu on teadmisi ikkagi reaalne. Как появилась вообще проблема с обеспечением на Земле? Kuidas üldse tekkis see probleem varustusega siin maa peal? В Бытие 3. See on esimese Moosese 3. Правда? On ju? Или нет? Olete nõus? Он же получил знания. Ta sai ju teadmised. Они съели Nad sõid такого с прекрасного деревца. kaunist puust, Змеиное дерево называется. selle maapuu, Там змейка говорящая висела. kuna seal see rääkiv madu rippus. И он получил знания оттуда. Ja inimene sai seal nagu teadmised. Боже, я же стал такой умный теперь. Oh jumal, ma olen ju nüüd nii tark. Я знаю, как сам себя кормить. Ma tean, kuidas iseennast toita. Нафига мне этот Эдемский сад? Milleks mulle üldse selline aed enam vajalik on? Все, сам буду. Ise hakkan nüüd. Сам умный. Ise olen kõige У targem. меня есть знания. Mul on nüüd teadmine. О, спасибо дереву. Aitäh sulle, puu. Спасибо, змея, очень Aitäh sulle, madu. Да. Väga meeldiv oli. Разве это не хорошо? Kas pole see mitte hea? Я же теперь знаю, что хорошо, а что плохо. Sest ma tean ju nüüd lõpuks, mis on hea ja mis on halb. Я знаю, что обеспечивать самого себя это хорошо. Ja ma tean, et iseenda eest nagu hoolt kanda, see on hea. Зачем мне отец? Milleks mulle veel isa? Буду как люди мировой системы. Olen nagu selle maailmasüsteemi Мировой inimesed. класс. See maailmaklass. Пролетариат. Не, извиняюсь. Mitte proletariat. Итак, Nii et мы siis видим, что Иисус сам, me näeme, et Jeesus isa Он был обеспечен Богом Отцом oli isa poolt varustatud от самого своего рождения. oma sünnist alates. Да? Нет, так или нет? On see nii? Вы помните, дары принесли. Te mäletate, et need andid toodi. Бог, прежде чем родить сыновей, Enne seda, kui Jumal toob esile pojad, прежде чем enne, привести сына в этот мир, kui ta tõi poja sellesse maailma, Он сначала все приготовил. ta valmistas juba kõik ette. Я верю, Ma usun seda, что на всякую нашу нужду, скажем, et ütleme, iga meie vajadus, которая есть или когда-то еще будет, mis on hetkel või saab veel tulema, у него уже есть решение. sellel on juba olemas lahendus.
И это решение он сам. ja see lahendus on tema ise. Я не говорю это так легко. Ma ei räägi seda sugugi kergelt. Я знаю, что мне первому нужно еще больше этого откровения, расширения откровения. Ma olen ise esimene, kes vajab veel rohkem ilmutust ja ilmutuse laienemist. Больше этого опыта. Veel rohkem seda kogemust. Нам всем это нужно. Me kõik vajame seda. Чтобы у нас не появилось искушение камни в хлеб превратить. Et meil ei tekiks seda kiusatust muuta kivid leivaks. Хорошо. Помните, ведь Иисус даже посылает Петра однажды за деньгами, да? Sest te mäletate, ükskord Jeesus saadab isegi Peetruse raha järgi. Петр что говорит? Приходит. Ja mida Peetrus ütleb, tuleb Матфея 17. Mattiuse 17. Иисус, Jeesus, надо это, налог заплатить. kuule, tead, see on see maks, mis on vaja ära maksta. Noh, Шам. noh, Видели, как его мистер Бин? olete näinud võib-olla seda filmi, kus Mr. Bean oli seal raudteejaamas ja kirjas raha. Prantsusmaal. Он народ. No, Tallinna siin. Muidu oli. Я не говорю, что это всегда плохо. Ja ma ei taha öelda seda, et see oleks halb alati. Что Иисус говорит? Aga mida Jeesus ütleb? В тот раз он сказал, Tollal hetkel ütles, Петр, tead Peetrus, вот иди там рыбку, mine закинь в эту удочку. heida õng, püüa kala, Поймаешь рыбку, püüad kala, а у нее деньга во рту. aga seal on raha suus. Lihtsalt läheb maksad ära. Кто помог в этой нужде Петру? Рыба Kes aitas Peetrust selles hädas? или Слово Иисуса? Kas see oli kala või oli see Jeesuse sõna? Слово Иисуса. Jeesuse sõna. А рыба – это образ человека. Aga kala pühakirjas on inimese võrdpilt. Я тоже однажды спрашивал Бога. Бог, Ma ükskord ka küsisin Jumala käest, et Jumal, Отец, no isa, Отец он говорит мне isa ütleb mulle, ночью. see oli öösel, Что я думал об этом? Пытался слушать. mõtlesin selle peale, А Бог мне üritasin kuulata. сказал, Aga Jumal ütleb, ты рыбу помнишь там? kala mäletad seal loos? Jah. Так не стыдись, Nii et siis ära häbene. когда я привожу к тебе людей, Kui mina toon sinu juurde и inimesi они тебе дают. ja nemad sulle annavad, Не стыдись. ära häbene seda. Это один из способов моего обеспечения. See on üks viis, kuidas mina varustan. Понимаете, это не делает нас попрошайками, мы же не просим. Et see ei tee meid selliseks keeluseks, et me käime ainult ringi niimoodi. Да, я знаю, Ja ma tean, Тел Осборн, знаете Тел Осборн? te võib-olla kuulnud T.L. Osborne. Известный Божий муж, он был когда-то. Kuulus Jumala mees, ta oli Tartus kunagi. Даже в Тарtu, да. Он однажды рассказал историю, Tema rääkis ühe loo ükskord. тоже была нужда, Tal oli ka vajadus. и он, Господь, шам, да? Ja siis ta tuli Jumala juurde. А Бог ему Aga сказал, Jumal ütles talle, знаешь, tead mis, имей смирение. olgu sul alandlikkus Иногда попросите у человека. vahel küsida ka inimese käest. Да ладно. Это не значит, что это твой образ жизни. See ei tähenda, et see on sinu elustiil. No, palun. Такого нет. Но See ei ole nii. это не образ жизни. See ei ole elustiil, Но иногда aga это vahel может быть так. see võib nii Это olla. водительство Божие. Jumala juhtimise. Ладно. Ja tõesti. Все уже вам понятно, я знаю. Ma Давно. tean, et teile on kõik juba aru saanud. Интересно, Иосиф, вы помните в Писании Иосиф? Huvitav, et Joosep, Сын Якова. Jaakobi poeg, Он ни разу не пытался себя сам прокормить. Это очень интересно. ta ei üritanud mitte kordagi iseennast toita. See on väga huvitav. Если вы изучаете его жизнь. Kui uurida tema elu. До этого он жил в доме отца. Enne seda ta elas isakojas. Но он же работал там, хлеб собирал и косил. Aga ta tegi seal tööd, seal Слушай, vilja koristas ja kõik. он не отрабатывал хлеб. Aga ta ei teeninud oma leiba välja seal. Они просто занимались делом отца. Nad lihtsalt tegid isa tööd. Või noh, koos isaga. Но Isa asja. Бог кормил Иосифа сначала в доме отца, Aga kõigepealt Jumal toitis Joosepit isakojas. кормил его, когда он был рабом, Toitis teda siis, kui ta oli ori.
Кормил его, когда он был в тюрьме, toitis teda siis, kui ta oli vangis а затем кормил его как царя, ja siis selle järel toitis teda kui kuningat до тех пор, peaaegu. что сделал Иосифа тем, кто сам кормит целый народ. целый Tegi народ. Joosepist selle, kes ise hakkas toitma tervet rahvast. Разве это не удивительно? Kas pole see mitte hämmastav? Он mог бы расстроиться, Ta oleks võinud nagu kibestuda kõik сказать, елки-палки. ja öelda, et mis Так и jama не see. удалось ни разу самому там себя прокормить. Не удалось никак самому Et себя. kuidagi ise ennast ei saanudki toidetud seal. Был в тюрьме, и то кормили на халяву, да? Oli vangis ja seal ka tasuta toideti. Был рабом, и тоже на халяву. Oli ori ja seal ka tasuta toideti. Почти на халяву. Peaaegu. Хорошо. Natukene liigutus. Ух. Вы живые, все хорошо. Olete elus? Да, слава Богу. Вы знаете, Иисус предупреждал, что нельзя двум богам поклоняться. Jeesus hoiatas meid, et me ei saa teenida kahte jumalat. Знаете, что согласно арамейскому пониманию слова мамон, Ja vastavalt aramea arusaamisele sellest mammonast, в арамейском языке aramea keeles есть слово, родственное греческому слову мамона. on sugulussõna kreekakeelsele sõnale mammona. Мамон. Мама. И это арамейское слово, Ja see aramea sõna оно означает tähendab ценность, väärtust, взятая в долг. mis on võetud nagu laenuks. Мамона никогда тебе ничего не даст просто так. Mammon ei anna sulle mitte kunagi lihtsalt niisama. Всегда будешь должником. Sa jääd alati võlgnikuks. И интересно, что это слово было заимствовано из ханаанского языка. Ja huvitav on see, et see sõna on võetud üle kaanani keelest И в частности из древнехалдейского. ja osaliselt vanast kaldea keelest. А халдеи, Aga kaldeas для них это слово означало уверенность. nende jaoks tähendas see sõna kindlust. Какая ирония? Kindlust nagu tundes. Какая же ирония в этом? Ja milline iroonia selles nüüd Потому on? что насколько мы можем доверять деньгам? Et kuivõrd me saame usaldada siis või olla kindlad rahas? Не можем. Ei saa. Не, ну они действуют. Ei, no nad ju toimivad. Только на карте или кошельке появляется действует. Nii kui kaardi peale raha tuleb Või rahakotti, siis on kohe imede tunnustaja. Toimib ju see raha kuidagi ikkagi. Зачем мне чудеса? Деньги в кошельке. Milleks imesid? Raha rahakotis ja ongi kõik imeline. Так, я мог бы много об этом сказать, но нам надо идти к двум быстренько пунктам еще. Et ma võiksin veel palju sellest rääkida, aga meil on vaja nüüd läbida veel 2 punkti. Но прежде чем таких пару пунктов. Система этого мира, Nüüd selle maailma süsteem, в которой мы живем, milles me elame, она родилась в разуме первого Адама, on sündinud esimese Aadama meeles, человека душевного. selles hinget inimese meeles. Да или нет? On see nii? Конечно. Oi, ei tea midagi. Прямо с неба пришла идея. Taevast tulebki idee. И но эта система, Aga nüüd see süsteem она исключает Бога как Отца. välistab Jumala kui isa. Она не признает Бога обеспечителем Ta ei tunnista Jumalat kui varustajat и защитником. ja kaitsjat. Поэтому она основана на том, Ja sellepärast põhineb see sellel, чтобы использовать человеческий труд et kasutada inimtööjõudu или человеческую занятость või siis seda, et sa oled inimeste hõivatust в обмен на vahetuseks, элементарное существование. et vahetada siis elementaarse nagu eksisteerimise ja eksisteerimisega Или жизнь. või vahetada seda siis eluga. Теперь, внимание, я сейчас не говорю, конечно, о том, что нам нужно лежать на диване и просто молиться. Jutt ei käi praegu sellest, et me võiksime lihtsalt diivani peale pikali visata ja lihtsalt vedeleda seal. Бог не создавал нас как бездельников. Jumal ei ole loonud meid lihtsalt tegevusetuks. Видите, есть разница On olemas üks vahe между ленью, laiskuse, как это, бездельничеством, лентяйством, да? laisklemise
и Божьим покоем. ja Jumala rahuga. Потому что можно заниматься тем делом, которое нам поручает Бог. Sest sa võid tegeleda sellega, mida Jumal on andnud sul teha. И при этом знать, Ja samas tead seda, очень хорошо знать, sa oled väga teadlik sellest, что вообще-то кормилец-то у меня Отец Небесный. et toitja on ju tegelikult mul taevane isa. Ральф Илая, есть такой один служитель Божий. On üks Jumala sulane, Ralf Elaja. Он сказал однажды Tema ütles ükskord очень радикальные слова. väga radikaalsed sõnad. Он сказал, что у сыновей Божьих Ta ütles, et Jumala poegadel не может быть такого отношения, ei saa olla sellist suhtumist, что они ходят на работу, чтобы заработать себе на хлеб. et nad lähevad tööle selleks, et teenida endale leivamaks. Это здорово, что там еще и платят тебе. See on lihtsalt tore, et sulle seal makstakse. Это был ангел сейчас? See oli inglise. То есть, но Aga это все здорово, конечно. see on loomulikult väga tore. Но там, где мы работаем, Aga seal, kus me töötame, мы находимся там me oleme seal ради того, чтобы принести это влияние, это царство. selleks, et tuua sinna kuningriigi nagu seda meelevalda. Потому что Või mõju. в этом мире нет ничего стабильного. Sest selles maailmas ei ole tegelikult mitte midagi stabiilset. Когда труд Ja kui töö становится смыслом жизни, muutub elu mõtteks, мы снова становимся коммунистами. siis meist saavad uuesti kommunistid. Коммунисты поклонялись труду. Kommunistid kummardasid tööd. Но когда пришел капитализм, Aga kui tuli kapitalism, я понял, что они поклоняются еще больше. siis ma sain aru, et need kummardavad veel rohkem tööd. Просто это очень завуалировано. Aga see kõik on niimoodi peidetud ja kuidagi varjatud kujul. Worship in disguise. Да? Хорошо. Итак, когда труд и самообеспечение становятся смыслом жизни, Nii et kui siis töö ja enesevarustus muutub elu мы mõtteks, теряем Божию перспективу жизни. siis me kaotame ära jumaliku perspektiivi На жизнь. elule. Покой. Rahu, Покой. rahu. Что-то случилось? Shutting down. Really? Yeah. Just a second. Yeah. Hold on again. Наверное, пошел, может, кабель, он... Что происходит? Есть энергия? Вот теперь? Да. Why? Because it was sa probably võid võtta minu oma mul on täis. Там есть энергия? Yeah, because now I'm charging, right? It's red. Is it charging? Yep. Окей, пусть ничего страшного. võta minu lehe pealt pärast. Хорошо, ты снимаешь, да? Are you taking? Yeah, very good. Thank you. Я говорил вам, что Spoke to you раньше earlier. Varem ma rääkisin teile, что когда That when Адам и Ева, они Adam and Eve, одели себя сами, kui Aadam ja Eeva iseendid riietasid, тогда Бог, Он сказал им несколько слов, siis Jumal ütles neile paar sõna и Он сказал and he said женщине, в частности, to the ja ta woman, ütles just, pöördus naise poole, что теперь ты, как он сказал, Бытие 3.16, Бытие 3.16, esimese Moosese 3:16, что теперь в русской Библии, теперь ты будешь чувствовать или испытывать похоть к своему мужчине. now you will experience et nüüd sa tunned seda himu oma mehe suhtes. В разных переводах, но смысл примерно тот же самый. Erinevates tõlgetes on võib-olla erinevused, aga mõte jääb samaks. Как будто теперь, знаете, теперь Ева грешная, Et nüüd Eeva on siis patuna постоянно ходит теперь к мужу такая. ja käib kogu aeg oma mehe ümber. Ja У нее нет такого, это же неправда. aga see ei ole ju niimoodi, eks ole. Честно признаться, кажется, что все наоборот. Ja vahel tundub, et asi on hoopis vastupidi. Так вот, Niisiis, на самом деле это еврейское слово, вот это тешука, et tegelikult siis see heebrekeelne sõna teshuka, которое означает, ты будешь похотеть. mis Да? tähendab siis, et sa hakkad himustama teda. Его lust. Или, да? Это
this word. Вы не найдете это во многих словарях. paljudest sõnaraamatutest me ei leia seda. Слава Богу за некоторых еврейских ученых, Aga kiitus Jumalale mõningate историков. juudi ajaloolaste eest ja Они объясняют, что слово тешука очень редкое слово в Ветхом Завете. ja nemad seletavad seda nii, et see sõna teshuka on väga haruldane sõna. И оно утеряло свое значение, особенно после Вавилонского плена. Ja ta on kaotanud ära oma tähenduse, eriti pärast Babyloni vangipõlve. Но на самом деле это слово, оно означает Ja tegelikult see sõna tähendab от начала, algselt. оно означает не похоть, See ei tähenda himu, оно означает поворот. see tähendab pöördumist. Почему это говорю? Ja miks ma seda ütlen? Все очень логично. Kõik on väga loogiline. Он не говорил: Ева, теперь ты просто не слезешь со своего мужа. Ta ei öelnud seda, et noh, Eeva, nüüd sa ei ronigi oma mehe seljast maha. Как только видишь, он сразу Nii kui näed, siis kohe võtad ikka seljast. Нет, конечно. Ei, see ei ole nii. Он говорил: Ta ütles seda, теперь, et nüüd, там по тексту это видно, ja me näeme seda lähtuvalt sellest tekstist, ты повернешься к нему. sa pöördud tema poole. И евреи говорят, что вообще-то интересная как это, пиктография. Ja juudid ütlevad, et siin on selline huvitav piktograafia. Повернешься к мужу, как кормильцу, он будет кормить. Et sa pöördud nüüd oma mehe poole kui varustaja, kui toitja poole. Вот в чем идея. Selles seisnes see idee. Понимаете, о чем речь? Saad aru? Зачем повернешься? Miks sa pöördud? Что там повернешься? No mis seal ikka pöörata? Повернулась туда-сюда. Pöörad siia, pöörad tänna. Ei, mõte on selles, Повернешься et sa pöördud за хлебом, leiva poole. за пропитание. Leiva, et saada kaitset, saada toitu. Потому что ему до этого сказано было: Адам, Sest kõigepealt oli öeldud Aadamale, земля проклята из-за тебя. et see maa on sinu pärast neetud. Не ты проклят, Бог никогда не проклинал человека. Jumal mitte kunagi ei neednud ära inimest. Даже когда он согрешил, он никогда не проклинал. Isegi kui inimene pattu tegi, ikkagi ta ei olnud neetud. Jumal ei neednud. Maa sai neetud. А потому, Ja sellepärast, поскольку ты потерял свою позицию kuna sa oled kaotanud ära oma positsiooni как сын, kui poja то positsiooni, земля будет реагировать на тебя по-другому. siis maapind saab reageerima sinu peale nüüd teistmoodi. Потому что сама земля не признает этот образ. Sest see maapind ise ei võta vastu enam seda kuju. Ты будешь пахать, как папа Карло. Ja sa saad nüüd rügama nagu loom, Да, чтобы себя прокормить. et ennast toita. А жена твоя Aga sinu naine будет к тебе вот. hakkab, pöördub sinu poole nüüd vot niimoodi. Все ясно, да? Kõik on aru saanud. Но от начала не было так. Aga algselt ei olnud see nii. От начала было так, что только у них, у обоих Algselt oli nii, et nad mõlemad, взгляд nende pilk на отца. oli isale, Ни на него, ни на мужа. mitte mehe poole. И муж тоже не смотрит до Инги. Ja mees ka ei vaata naise poole, et anna sina mulle. Да, иногда я прошу уже. Vahel ma palun jah, et kuule, anna mulle. Но Aga внутренняя позиция сердца. see sisemine südame positsioon, Ты кормишь меня. sina toidad mind. Когда мы стали Божьими сыновьями, Kui meist sai Jumala pojad, этот порядок восстановился снова. siis see kord sai uuesti taastatud. Теперь должно это тешука произойти опять в другую сторону. Ja nüüd see teshuka peab toimuma teisele poole, К отцу, isa poole, к нему. tema poole. А не смотреть на эти камешки. Как бы, Aga sa ei vaata seda neid kive seal, et noh, kuidas siis, как бы из них блинчики испечь. kuidas nendest neid pannukooke nüüd teha. Хорошо. Итак, дьявол пришел второй раз. Nii et saatan tuli teist korda. Потому что над первым пунктом я говорил, я могу еще говорить 2 часа. Et ma võin veel 2 tundi rääkida sellest esimesest punktist. Там есть много деталей. Seal on palju detaile. Но надо Aga закончить. me peame lõpetama mingi hetk. Вы живые? Так все в порядке, вам нужно ходить на работу, нет проблем. Nii et kõik on hästi. Käige tööl. Sellega on kõik korras. Помните, кто ваш кормилец. да? Aga mäletage seda, kes on teie toitja. Не ходите на работу, как сирота. Вот в чем ты. Ärge käige tööl kui orvud.
Не ходите на работу, как сирота. ärge minge tööle kui orm. Кстати, Muideks, в первом испытании esimeses kiusatuses был еще один подтекст. seal oli veel üks selline nagu alatekst. Дьявол говорил не только о физическом хлебе Иисуса. Saatan ei rääkinud mitte ainult füüsilisest leivast Jeesusega, Хотя это есть как бы основное значение. kuigi see on üks nagu põhiline, Но в символическом смысле aga sümboolselt он также говорил об израильском народе. rääkis ta ka Iisraeli rahvast, Потому что сердца многих из них окаменели. sest paljude südamed olid muutunud tühiks. Миссия Иисуса могла бы провалиться, если бы вообще никто не слушал. Ja Jeesuse missioon oleks võinud läbi kukkuda, kui mitte keegi poleks seda kuulanud. Что давай, Иисус, Nii et noh, lase käia Jeesus. попробуй сам организовать служение так, Ürita ise korraldada see teenistus sellisel moel, чтобы люди тебя слушали. et inimesed hakkaksid kuulama. Понимаете, да? Но мы не будем об этом сейчас. Aga sellest me rohkem ei räägi. О Бог, о Бог. Уже приближается, друзья. Прям как второе пришествие Иисуса приближается. Et see hakkab juba lähenema, nagu Jeesuse tulek. Вы знаете, что у Бога есть юмор? Teate, et Jumalal on Скажи аллилуйя, ну что-нибудь скажи такое. Et ütle midagi, ütle halleluuja. Юмор пришел от Бога. Huumor on tulnud Jumalalt. Думаете, от дьявола, что ли? Mis te arvate, et kurat seisab selle taga? Нет, у него нет юмора. Temal ei ole mingit nalja saanud. Он такой очень серьезный Ta on парень. niisugune väga tõsine tegelane. Да, но второе искушение теперь. Teine, nüüd jõudsime teise kiusatuse läbi katsumise juurde. Читаем дальше историю, да? Nii. Второй вопрос. Teine saatana küsimus või sõna. Kui sa oled Jumala poeg, siis kukuta ennast alla, sest kirjutatud on. Sinu pärast käsita oma ingleid ja nemad kannavad sind kätel, et sa oma jalga vastu kivi tõukaks. Jah. Итак, Selles pühas linnas. говоря в целом, все вот это испытание Божьего Сына, Kogu see Jumala poja kiusatus оно направлено на то, on suunatud sellele, если вы внимательно изучаете, et kui sa tähelepanelikult uurid seda, чтобы привести Иисуса, et tuua nüüd Jeesus, привести каждого Божьего Сына iga Jumala poeg tuua, снова в состояние независимости от Бога. tuua sellesse sõltumatusse seisundisse, et sa ei sõltu Jumalast. А независимость от Бога Sest sõltumatu seisund это Jumalast состояние смерти. on surmaseisund. Цель всех действий дьявола Kõik saatana tegude eesmärk в отношении человека inimese suhtes, это украсть. see on varastada, Помните, да? mäletate, Что украсть? mida varastada? Деньги мои. Mu raha. Да не деньги ему нужны твои. Ei, ta ei vaja sinu raha, Он дух, ему не нужны твои деньги. ta on vaim, ta ei vaja sinu raha. Украсть идентичность. Varastada ära identiteet, Убить. tappa, Что убить? mida tappa? Lичность нашу. Meie isiksus И погубить. ja hävitada, Что погубить? mida hävitada? Предназначение, нашу судьбу. Meie saatuse nagu see ettemääratus. Да, и аминь. Ja aamen. Мы ничего не должны доказывать дьяволу. Me ei pea saatanale mitte midagi tõestama. Урс говорил, мы ничего не должны доказывать Богу. Ja Urs ütles seda, et me ei pea ka Jumalale mitte midagi tõestama. Ничего не должны доказывать сами себе. Ja iseendale ei ole meil ka vaja mitte midagi Не tõestada. надо, не надо. Seda lihtsalt ei ole vaja. Итак, Niisiis, в первом случае дьявол, внимание, приходит к Иисусу. esimesel juhul saatan tuleb Jeesuse juurde. В втором случае он направляет к Иисусу. Teisel juhul ta siis suunab Jeesuse. Написано, что он берет его. Et on kirjas, et ta võttis Jeesuse teatud kohta. И это не значит, что Иисус был одержим, внимание, да? Ja tähelepanu, see ei tähenda, et Jeesus oleks olnud seestunud. Нет, конечно. Это не так. Et see ei olnud niimoodi. Куда он его берет? У вас тут Я- написано, что про Иерусалим, да? Mhm. Да, про Иерусалим.
To the whole city. А что? pühasse. Святое место? Ну, хорошо. Пюхас Линнас, вы знаете, что это вообще-то Иерусалим. Silmas on peetud siin Jeruusalemma, püha linn. Итак, есть искушение в самой пустыне. Испытание. Nii et on siis kiusatus seal kõrbes Есть испытание в святом городе. ja on kiusatus pühas linnas. Holy city. В Иерусалиме. In Jerusalem. Jeruusalemmas Или другое значение в церкви, в символическом смысле. või sümboolselt koguduses. Symbolically speaking. Это разные искушения или испытания. Ja need on erinevad kiusatused. И несмотря на то, что Иисус оказался в Иерусалиме, Ja vaatamata sellele, et Jeesus osutus olema он Jeruusalemmas, все-таки находился в состоянии пустыни. oli ta ikkagi selles kõrbeseisundis. Вы знаете, что можно быть в церкви, Te teate seda, et on võimalik olla koguduses, но чувствовать себя как в пустыне все равно. aga sa ikkagi tunned ennast olevat kui kõrbes. Примечательно, что именно дьявол, а не Святой Дух приводит Иисуса в святой город. Märkimisväärne on see, et mitte püha vaim, aga saatan on see, kes viib Jeesuse pühasse linna. Вы знаете, что евреи во времена Иисуса считали Иерусалим центром мира. Te teate seda, et juudid Jeesuse ajal pidasid Jeruusalemma maailma keskpunktiks ja lavaks. Об этом написано Иезекииль 5, стих 5. Selles on Ezekieli raamatus kirjutatud. Они даже буквально назвали это пуп земли, как бы, да? jah, et seda otseselt nimetati siis maailma nabaks. И храм Nii, ja tempel – это центр Иерусалима. on siis Jeruusalemma Они говорили keskpunkt. так: Ja nad ütlesid nii, если вы находитесь в храме, kui sa oled templis, вы находитесь в эпицентре земли. siis sa oled maailma keskpunktis. Так считалось. See arvati nii. Куда ведет дьявол Иисуса? Nii et kuhu siis saatan toob Jeesuse? К центру земли. Maailma keskpunkti. Туда, куда, по идее, и должен был прийти Мессия. Sinna, kuhu tegelikult Messias pidigi tulema. Но вопрос в том, Aga küsimus on nüüd selline. кто туда нас ведет? Kes meid sinna viib Как ведет? või toob ja kuidas toob Для чего ведет? ja mille jaoks В toob. этом испытание. Selles seisnebki see kiusatus või katsumine. Цель может быть правильной, Eesmärk võib olla õige, но может быть неправильное время, aga võib olla selleks vale aeg, неправильный метод или образ, vale meetod, то есть неправильный путь vale teekond и неправильная мотивация. ja vale motivatsioon. Слышите, да? Kuulete, Хорошо. Мы знаем, что Иисус, Он начал свое служение потом в Галилее. me teame, et Jeesus alustas hiljem oma teenistust Galileas. Это один из самых, не хочу вот это времени говорить, но это один из самых противоречивых регионов в Израиле в то время. See on selline kõige vastuolulisem regioon või piirkond Iisraelis tollel ajal. Его называли самым темным местом. Ja seda nimetati kõige pimedamaks paigaks. Неудивительно, что было пророчество, что там свет воссияет, да? Ja pole ime, et oli profeteering, et seal saab valgus särama. Да. Это северная часть Израиля. Et see on Iisraeli põhjaosa. Это земли Завулона и Нефалима. Et need on siis Naftali ja Zebuluni maad. Да. И про это было пророчество. Ja selle kohta oli profeteering. Народ, живущий во тьме, увидел свет великий. Et rahvas, kes elas pimeduses, nägi suurt valgust. И это был такой регион исторический, в Ja see oli Израиле, ajalooliselt selline piirkond, который был воротами, mis oli nagu väravad, через которые чаще всего враги входили в Израиль. mille kaudu tihtipeale vaenlane tungis just maale. Поэтому очень символично, что Бог определил Иисуса начать путь оттуда. Nii et sümboolne on siis see, et Jumal nagu määras või paigutas Jeesuse just sinna. Теперь, некоторые раввины в те времена верили, Osad rabid tollel ajal uskusid, что Мессия, когда придет, et kui Messias tuleb, явит себя на крыше храма. siis ta ilmutab ennast templi katusel. Об этом говорят исторические разные документы. Erinevad ajaloolised dokumendid annavad sellest tunnistust. Поэтому неспроста Ja sellepärast siin ei olegi see nagu niisama враг ведет его туда juhuslik, et vaenlane toob Jeesuse sinna и ставит на крышу храма. ja paneb siis seisma templi katusele. Как здорово, все же ведь говорят об этом. See on ju nii äge, kõik räägivad Все sellest. ожидают, что ты появишься на крыше. Kõik ju ootavad seda, et sa templi katusele ennast Я ilmutad. помогу тебе исполнить это. Ja ma olen just siin selleks, et aidata see profeteering täide viia. On ju?
lähme. Полетать, не, я шучу. I don't know. Он оказался там. Ja ta osutus olema seal. Somebody there. И о чем идет речь? Ja millest jutt käib? What are they speaking of? Ты читал уже, да, это слово? Ta. Мы идем прямо в Иерусалим, Et me lähme otse Jeruusalemma, прямо в храм. otse templisse. И враг знал эти пророчества. Ja vaenlane teadis neid profeteeringuid. Слышал это не один раз. Ta kuulis seda palju kordi. И на этом основании Ja lähtuvalt sellest, он словно пытается играть роль Святого Духа. ta justkui üritab mängida nüüd püha vaimu rolli. Видите ли, такой маленький нюанс. Ja siin on selline väike nüanss. Я сейчас не хочу сказать, что Иисус в той ситуации был какой-то глупый или тупой. Aga ma ei taha öelda, et Jeesus oleks siuke nagu rumal olnud nüüd selles olukorras. Потому что я думаю, мы плохо представляем, что действительно он переживал в тот момент. Aga ma arvan, et me ei saa päris hästi aru, mida Jeesus tollel hetkel tundis. Какая духовная динамика происходила вокруг него. Et milline oli see vaimne dünaamika, mis tema ümber toimus. Это мы знаем позже, что We now know. дьявол его взял, дьявол с ним говорил. Hiljem me nüüd juba teame seda, et jah, et see oli saatan, kes teda võttis ja saatan rääkis Но temaga. это могло выглядеть так, словно это Божий голос. Aga tollel hetkel see võis tunduda olevat nii sarnane Jumala hääle. Не голос, в виде действия. See mitte just Jumala hääle, aga see toimimine. Но когда звучал голос, Aga kui kõlas hääl, в голосе всегда есть дух. hääles on alati vaim. Иисус, как Божий Сын, мог различить дух Jeesus kui Jumala poeg, ta võis eristada seda vaimu в голосе. selles hääles. The voice. И он пытался показать ему, враг пытался показать ему самый короткий и самый простой путь. Ja vaenlane üritas talle näidata kõige lihtsamat ja kõige lühemat teed. Туда, куда и вообще-то ты должен прийти. понимаешь? Sinna, mille jaoks sa üldse tulidki. Ведь Иисус только начинал, все только начиналось. Aga Jeesus oli alles alguses, ta alles alustas. Иисус, конечно, никак не согрешил в том, что он пошел вместе с ним туда. Ja muidugi Jeesus ei teinud pattu nüüd siin sellega, et ta läks saatanaga kaasa. Но для него момент истины настал тогда, я верю, Aga tema jaoks see tõe hetk oli ilmselt siis, ma usun, когда этот голос стал говорить ему о цели, зачем он здесь. kui see hääl hakkas rääkima talle sellest eesmärgist, miks me siia oleme tulnud. Вы знаете, что это крыльцо Соломона, как его называют. Ja nüüd see Salomoni see tiib seal templis. Историки говорят, что это была самая высокая точка храма. Ajaloolased ütlevad, et see oli kõige kõrgem koht sellel hoonel. У меня здесь есть цифра, но я не буду сейчас их говорить. Итак, And so, какая же цель второго испытания? Ja milline on siis see teise läbikatsumise eesmärk? Дай Богу, Anna Jumalale, дай Богу anna Jumalale возможность võimalus продемонстрировать в твоей жизни, demonstreerida oma elus, что Он Бог, et ta on Jumal, если ты Божий Сын. kui sa oled Jumala poeg. Создай такую возможность. Loo ise selline olukord Пусть Бог докажет и покажет всем, ja las siis Jumal näitab ja tõestab kõigile, что Он действительно призвал тебя, et ta on tõesti sind kutsunud, что ты на самом деле избранный. et sa tõesti oled valitud. И это то, с чем мы можем сталкиваться в той или иной форме. Ja see on see, millega meie ka võime kokku puutuda ühel või teisel moel. Это опасно бросаться в глупые, опасные авантюры. See on väga rumal nagu sukelduda mingitesse kahtlastesse ja ohtlikesse avantüüridesse. Это может выглядеть как акт веры, See действие. võib tunduda olevat kui usutegu või ususamm, Но на самом деле нет. aga tegelikult see ei ole seda. Дьявол проповедует Иисусу здесь даже. Saatan kuulutab siin Jeesusele, Открывает Псалом 91. avab siin laul 91, võtab piibli lahti, ütleb Позволь Jeesus, мне дать тебе проповедь. luba, ma jutlustan sulle. Написано. Kirjutatud on. Ты что же любишь там, когда... Sa ju ka Написано. meeldib sulle, kui kirjutatud on. Vot Jeesus siin on kirjutatud. it is written. Ангелы Inglid понесут. kannavad. Так что давай. Nii et lase käia. Хоп. Хоп-хоп. И это было написано, Псалом царем Давида.
ja see oli kirjutatud Taaveti poolt. Интересно, что Иисус назван сыном Давида. Ja huvitav on veel see, et Jeesus ise on nimetatud Taaveti pojaks. Враг взял очень такую хитрую позицию. Vaenlane on võtnud väga põneva positsiooni. Голос отца. Isa hääl räägib Он обещал. sinule, lubas. Он возложит на ангелов ответственность. Ta paneb inglite peale Смотреть за vastutuse, собой. hoolitseda Охранять selle тебя. eest, kaitse sind. В чем еще, в чем суть? Ja milles siis see mõte? Я вам переведу цитату одного замечательного человека. Ma toon siin ühe tsitaadi, mille on öelnud üks suurepärane inimene. Урса Майера. See inimene on Urs Maier. Где-то она здесь была. Küsida käest. Урс Майер сказал, Ja Urs ütles, если бы Иисус совершил этот прыжок с высоты храма, kui Jeesus oleks hüpanud sealt templi katuselt и ангелы подхватили бы его, ja inglid oleks ta püüdnud kinni, то он прославил бы таким образом только самого себя. siis ta oleks ülendanud ainult iseennast, aga mitte Jumalat. В этом это еще один такой, одна причина этого второго испытания. Nii et siin on veel üks põhjus siis selles katsumises. Прославить себя Ülistada ennast таким образом. sellisel moel. Не отца. Mitte isa. Понимаете, вот это все вокруг этой самодеятельности. Ja siin on tegu, nagu te aru saate, siin juba sellise nagu talvemise ümber on see. Ise, jah. Ise tegevus, jah. Еще один момент. Ja veel üks asi. Видите ли, если это центр мира, Et kui see nüüd on see maailma naba, это мы думаем, что Иисус, Он уже все знал. Так, кто мои будут 12 учеников? meie juba teame, et Jeesus teadis kõike ja tal kõik need 12 ümbrit sellega. Я не верю в это. Aga ma ei usu seda. У него не было там вот такая специальная священная книга, где все написано. Et tal ei olnud sellist püha raamatut või rullraamatut seal, kus kõik kirjas juba oli. Мария ему передала в один день. Мать, Ema Maarja andis talle selle üle. написано. Seal on kirjas. See on Peetrus. Иуда, Juuda предательство. tuleb, И так далее. Все Juuda tema это. Не preetur. было. Seda ei olnud veel. Я к чему? Ja mis ma tahan öelda? Видите ли, действительно, можно было прославить себя Nii et tegelikult oleks tõesti võinud nagu iseennast таким ülendada, образом. austada sellisel moel. Ну, откуда взять себе учеников? Aga kus sa võtad endale õpilased? Конечно, лучше всего логически из Иерусалима. Kõige parem on seda teha Jeruusalemmast, eks ole. Образованные. Nad on haritud juba, 3 высших образования. 3 kõrgemat haridust, Нет, 5. võib-olla isegi 5. Понимаете, так хорошо знают Писание. Et kes juba väga hästi teavad pühakirja. Вот они. Vot siin nad ongi ju veel. Видят тебя. Näevad siis seal, Пророчество. tuleb neile meelde kohe На profeteering, крыше храма. templi katusel И все. ja ongi kogu lugu. Вот и собрал себе учеников. Ja ongi sul kõik need õpilased käes. Таких учеников толпы были бы там, толпы. Ja seal oli hunnikute viisa selliseid õpilasi. А в результате, Aga мы lõpptulemusena, знаем в конечном итоге, me teame lõpptulemusena, учеников он собрал себе вообще из другого места. et õpilased ta kogus enda ümber üldse mujalt. Как раз эти галилеяне, Галилеи. Just seal galilealased. Темная, See pimedus, необразованная, see harimatu, темные люди. pimedad inimesed, А? harimatud Потому imed что inimesed. эти религиозно образованные Sest need religioosselt haritud в Иерусалиме, seal Jeruusalemmas, они, может быть, и умные, nad võivad olla targad, но aga Иисус бы намучился бы с ними. Jeesus oleks olnud hädas nendega. Он бы им одно говорил. Jeesus võib-olla oleks rääkinud neile ühte asja, Отец сказал так. aga isa ütles nii. Они бы ему дали еще 5 других версий. Aga nemad võib-olla oleks vastu andnud 5 hoopis teist versiooni. Ну, знаешь, учитель, тут ты No ошибаешься. tead õpetaja, siin sa nüüd paned Это было natukene. бы каждый день. Et see oli iga päev toimus niimoodi. Извините, друзья, но мы все-таки много не скажемся. Nii et täna me siis väga pikalt ei räägi ikkagi. Слишком много. Seda kõike on liiga palju. Одна из целей испытания Божьего Сына. Üks Jumala poja siis kannatusi. Научился ли человек различать Божий голос? Et kas inimene on õppinud
eristama Jumala häält. Если мы просто ищем знания, Kui me lihtsalt otsime teadmisi, но не личность, aga mitte isiksust, мы можем легко быть обмануты. siis me võime saada kergelt nagu petetud. Нам нужно искать не знания, но личность. Meil ei ole vaja otsida teadmisi, vaid meil on vaja otsida isikut. И так, сокращаем. Nii et tõmbame siis lühemalt kokku. Дьявол предлагал Иисусу короткий и легкий путь. Saatan pakkus Jeesusele lühikese ja kerge tee К цели его служения, tema teenimise eesmärgil, к обретению славы. et saavutada au. Но Иисус не искал славы ни себе, Aga Jeesus ei otsinud au ei enesele, ни своему служению. ei oma teenistusele. Но сегодня некоторые люди совершают в церкви такую ошибку. Aga täna mõned inimesed nagu sooritavad selle vea. Так. Но мы не знаем, если бы он прыгнул, был бы он жив или нет, правда? Ja me ei tea tänaseni, et kui ta oleks ka hüpanud, kas ta oleks olnud elus või mitte. Третья история, Ja kolmas juhtum siis. Taas võttis kurat tema kaasa üle määratud suure mäe tippu ja näitas talle kõiki maailma kuningriike ja nende hirgust, kui ütles talle, selle kõik ma annan sinule, kui sa maha langed ja mind kummardad. Итак, сначала дьявол берет Иисуса в Иерусалим. Nii et kõigepealt saatan võtab siis ta kaasa Jeruusalemma templile, Здесь он берет его на гору. katusele ja edasi nad lähevad siis mäele. Здесь он показывает уже более превосходные вещи. Ja siin ta näitab juba palju suuremaid asju. Не только Израиль, Mitte ainult Iisrael, но весь мир. aga kogu maailm. Прогресс. Siin on juba progress. В первом случае дьявол пытался говорить с Иисусом на языке нужды. Esimesel juhul ta rääkis Jeesusega siis vajaduse keeles. Во втором случае он пытается говорить с Иисусом на языке Писания. Teisel puhul ta räägib siis pühakirja keeles. Видите, да, эти моменты. Et need punktid tulevad siin välja. Мы говорим об испытании, как может быть испытан сын. Et me räägime sellest, kuidas saab olla poeg siis kiusatud, läbi katsutud. Здесь он берет его на гору. Ja nüüd me jõuame siis mäele. И в этот раз дьявол не только говорит, Ja seekord ta mitte ainult saatan, mitte ainult ei räägi, но показывает. aga ka näitab. Говорит и показывает, ну да. И я думаю, что дьявол он хороший шоумен. Ja ma arvan, et saatan on tegelikult üks väga osav showman. Ведь говорящая змея это был очень крутой фокус тоже. Et see rääkiv madu oli tegelikult väga vinge värk. Эффектное шоу, это Väga захватило человека. efektne show. Et pöörata inimese või saada inimese tähelepanu. Потому что он изучает душу человека. Sest ta uurib inimese hinge. Пытается затронуть наши физические, ну, как бы воззвать к нашим, обратить внимание на наши физические глаза, физические сенсы. Saatan üritab nagu saavutada või saada kätte meie füüsiliste silmade tähelepanu. И я верю, Ja ma usun, это то, что дьявол пытался найти в Иисусе в каждом испытании. et see oli see, mida ta üritas Jeesusest nagu kätte saada iga selle Он katsumisele. делал это в саду успешно. Edukalt, et ta sai hakkama sellega seal aias. Ему нужно было найти опять эту душу в Иисусе. Ja nüüd ta üritas leida üles selle hinge Jeesuses. Итак, сначала высота храма, Nii et kõigepealt siis see templi katus затем kõrgus высота горы, ja nüüd siis mäe kõrgus. то есть все выше и выше. Nii et järjest kõrgemale ja kõrgemale. Это может выглядеть похоже на Бога. Ja see võib tunduda olevat nagu Jumal. От славы в славу. Aus, ausse. Обычно враг выдает себя словами. Tihti annab nagu paljastab vaenlane ennast läbi sõnade. Мы сказали, когда начинает говорить, тогда различаешь дух. Nagu me juba ütlesime, et kui hakkad rääkima, siis paljastub hing või see vaim. Бог, в Библии есть принцип горы. Piiblis on see mäe põhimõte. Когда Бог ведет на гору, Kui Jumal juhib meid mäele, когда Бог ведет нас на гору, kui Jumal juhib meid mäele, то Он обычно ведет для того, siis ta viib meid sinna tavaliselt selleks, чтобы открыться человеку et avada ennast inimesele, и открыть свою славу.
avada ja näidata oma au, свою волю, свое oma лицо. tahet, oma palet. Вспомните Авраам, Mäletate Abraham, Mooses, Elia, Давид на Сионе, Taavet Sionimäel, книга Агея, Hagai raamat, сам Иисус на горе. Jeesus ise seal muutumise mäel. Но здесь не упоминается название горы. Это интересно. Siin ei mainita seda mäe nime. И я лично считаю так. Isiklikult arvan ma nii. Вернее, я называю эту гору так. Õigemini mina nimetan seda mäge Гора ложного откровения. vale ilmutuse mäeks. Это гора ложного откровения. See on vale ilmutuse mägi. Дьявол показывает на горе тоже что-то. Saatan näitab samuti midagi mäedel. Что именно? Ja mida? Славу. Au. Вы видите подделку? копию? Näete, siin on see koopia, see võltsing. Богу нужна гора, чтобы видеть свою славу. Jumala jaoks on vaja mäge, et näidata oma au. Этот парень, змеиный, Nüüd see maotegelane siin, see он тоже показывает славу, tema näitab ka au, но никогда не Божию. aga ta näitab mitte iialgi Jumala au. Враг никогда не покажет Божью славу. Vaenlane ei näita mitte iialgi Jumala au. Он покажет славу и богатство земных царств. Ta näitab ainult selle maailma kuningriikide Систем. ja süsteemide au ja rikkust. Пытаясь вызвать в Иисусе ложное желание, Üritades Jeesuses tuua esile see vale soov ложных вещей. valede asjade järgi. Но Христос, Aga Kristus, Божий Сын, Jumala poeg, не ищет царств или систем, ei otsi kuningriike ja süsteeme, выстроенных ложным разумом. mis on üles ehitatud vale meelega. Поэтому церкви тоже нельзя строить как систему. Ja sellepärast kogudust ei saa ka ehitada kui süsteemi. Сын Божий ищет не систему, он ищет человека. Jumala poeg ei otsi süsteemi, vaid inimest. Божий Сын всегда ищет человека, не систему. Jumala poeg otsib alati inimest, mitte süsteemi. А если царство, то одного Божьего. Aga kui ta otsib kuningriiki, siis selleks kuningriigiks on Jumala kuningriik, mida ta otsib. Иисус знал из Писания, мы заканчиваем, Ja Jeesus teadis pühakirjast, что Отец отдаст этот мир снова в руки Сына. Отец et isa снова отдаст этот мир. annab selle maailma uuesti poja kätte. И в этом смысле можно видеть логику этого испытания. Ja selles mõttes siin me võime näha selle kiusatuse või selle läbikatsumise loogikat. И вот моя последняя центральная как бы на сегодня мысль. Ja minu viimane keskne mõte tänaseks päevaks. Он говорит Иисусу, Ta ütleb Jeesusele, это все see kõik можно получить või sa võid saada selle kätte через поклонение. läbi kummarduse. Дело в том, что Бог, Он не требует от нас поклонения. Asi on selles, et Jumal tegelikult ei oota meilt kummardust enda suhtes. Особенно с целью вознаградить за это человека. Eriti selles tähenduses, et tasuda inimesele selle eest. Это демоническое мышление. See on teemantlik mõtteviis. Враг предлагал ему поклонение, Vaenlane pakkus talle kummardust, но не крест. aga mitte risti. В этом разница. Ja siin on vahe. Тебе надо просто поклониться. Sa pead lihtsalt kummardama. Не надо идти на крест. Ei ole vaja minna ristile. Поклонение. Kummardus. Давайте будем больше прославлять и поклоняться. Ülistame rohkem kogudusega siin ja kummardame ja Но крест, riste ja. я говорю о процессе. Ja ma räägin protsessidest. Иисус знал, Jeesus teadis, что этот мир, et see maailm, другими словами, человек, teisisõnu inimene, будет возвращен в Божьего Сына saab tooma tagasi Jumala poja только через смерть и воскрешение ainult läbi surma ja ülestõusu. Сына Человеческого. Inimese poja surma ja ülestõusu. Дьявол же предлагал заплатить ложную цену, Saatan pakkus talle maksta nüüd siin see vale hind, простую на первый взгляд, esmapilgul siukse lihtsa hinna, чтобы обрести этот мир et saada kätte see maailm без крови, ilma vereta, без пролития крови, ilma verevalamiseta, плотскими усилиями.
lihaliku pingutuse läbi. Все эти богатства, блеск, слава мира этого. Kõik need rikkused ja selle maailma kirkus ja sära. Но Иисус, Aga Jeesus, конечно же, Он не смотрел на эти царства и богатства. ta loomulikult ei vaadanud nende kuningriikide ja rikkuste peale. Он видел потерянного человека. Ta nägi kadunud inimest. Это его цель. See on tema eesmärk. Он видит человека. Tema näeb inimest. Хочется закончить, как Иоанн пишет, что многое другое еще имею сказать. Tahaks lõpetada Johannese sõnadega, aga mul on veel palju öelda. Но времени не Aga позволяет. aeg ei luba. Так что заранее, вернее, я прошу вас прощения. Nii et ma palun vabandust. Forgiveness from you. Если все-таки это показалось, или было трудно следить, потому что это Et было kui seda очень oli жарко. raske nagu jälgida, sest ma pressisin selle kõik kokku. Ну что, я надеюсь, вы что-то поняли. Aga ma usun, et te saite millestki aru. Хоть что-нибудь. Vähemalt midagigi. Вообще-то для этого требуется семинар, да? For this, Tegelikult see on nagu lausa seminari teema. Но то, о чем говорил Урс, Aga see, millest Urs rääkis, об идентичности Божьего Сына. Jumala poja identiteedist, Это действительно славно, see on tõepoolest auline. но у этого есть и другая сторона, это правда не очень-то легко. Aga sellel on ka teine pool, et see tegelikult ei olegi kõige kergem. В этом процессе сыновства будет испытание. Selles pojanduse protsessis sa saad olema läbi katsutud. И, может быть, вы думаете, ну, у Иисуса было свое, а у нас свое. Ja siis sa võid mõelda selle peale võib-olla, et no Jeesusel oli oma lugu, minul on teistmoodi. Я так не думаю. Ma ei arva nii. Этот пример Иисуса, он описан специально, See Jeesuse näide on kirjutatud spetsiaalselt, чтобы показать образец, прототип. et anda meile see prototüüp, see näidis. Потому что любые испытания в нашей жизни, Sest kõik need, ükskõik millised läbikatsumised meie elus, как Божьих сыновей, meie kui Jumala poegadel, они все равно все будут основаны вот на этой модели, скажем так. saavad niikuinii kõik baseeruma sellel samal mudelil. Характер все равно будет вот этой же дьявольской тройки, да, троицы. See iseloom saab ikkagi lähtuma sellest nii-öelda saatanlikust kolmikust. Обеспечение, Varustus, provision. прыгни, тебя спасут, защита. kaitse, hüppa ja sind päästetakse. И третье, поклонись, Ja ты kolmas. получишь. Kummarda ja sa saad. Это власть. See on meelevald, see on valitsus. Это основные три сферы, Ja need on need kolm в valdkonda, которых испытывается Божий Сын. kus saab Jumala poeg läbi katsutud. Обеспечение, Varustus, защита, kaitse слава. ja au. Слава и власть они вместе. Au ja siis see meelevald, need on nagu koos. Вот на чем основано Ja sellel baseerub или в чем происходят või siis kus kohas see toimub. в основном все эти испытания Божьего Сына. Põhiliselt kõik need läbikatsumised nendes valdkondades. Обеспечение, Varustus, защита, kaitse, слава и власть. au ja meelevald. А не то, что водочки пойдем попьем или Aga mitte selles, et lähme nüüd võtame pudeli lahti seal или еще какую гадость. ja teeme veel mingisuguse jama kuskil keerame kokku. Вы согласны? Olete nõus? Не, ну надо жить все-таки тоже Ei морально. no elama peab ju ka. В Божьих глазах. Jumala silmis. Бог не переживает Ehk siis Jumal ei muretse в вопросах морали. moraali teemadel. Если ты и я, мы знаем свою идентичность. Kui me teame oma identiteeti. Да благословит вас Бог. Ja Jumal õnnistagu teid rikkalikult. Спасибо, Сергей. Спасибо, пастор. Всего доброго. Благословения. Kõike head. Nii, suur tänu kõigile, kes kuulasid ära ja küll Jumal on nimeline, et ta ilmselt kõnetab nii erinevalt ja nii huvitavalt, et pärast oleks huvitav kokku saada ja kuulata, millest Jumal kedagi kõnetab. See on päris huvitav. Aga me südamest kogudusena täname selle sõna külgi eest ja täname Issandat, et see on heasse maasse läinud ja saadab palju head korda. See on
midagi võimast, et Jumala vägi on tema seemnes. Ja täna on nüüd see aeg ja päev, kus on see külvi aeg. Ja Jumal toob selle ise esile omas jõus ja omas väes. See on hästi huvitav, kui Jeesus kõneles, siis lihtsalt see sõna saatis korda, milleks ta oli läkitatud. Nii et kiitus Issandale. Aga me